Yang mulia dan yang terhormat Abu Imum Syik Masjid beserta panitia-panitia masjid, juga yang mulia dan yang terhormat kepada imum-imum dusun, dan meunan cit yang mulia dan yang terhormat Bapak Geuchik gampông nyoe, baik geuchik jinoe atau geuchik-geuchik awai, juga kepada seluruh perangkat-perangkat desa dan tokoh-tokoh masyarakat. Yang mulia dan yang terhormat kepada panitia dakwah beserta seluruh anggotanya. Yang mulia dan yang terhormat Ketua Pemuda Gampông nyoe beserta pemuda dan pemudinya. Yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh unsur Muspika meunyoe na hadir dan unsur-unsur KPA, dan yang mulia dan yang terhormat kepada seluruh hadirin wal hadirat, dan yang terakhir kepada Teungku Protokol nyang ka neuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe mantong dalam suasana taperingati Maulid. Meunyoe istilah ureuëng di Pidie nyoe ka abéh Maulud. Di Pidie geupeugah Maulud 100 uroe. Jadi 100 uroe sama dengan 3 buleuen 10 uroe. Meunyoe taeu buleuen, geutanyoe Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Meunyoe tapupok keu buleuen, paih peuet buleuen. Tapi ureuëng Pidie geupeugah 100 uroe. Meunyoe tacok 100 uroe, Teungku, nyan sama dengan kan sibuleuen 30 uroe. Jadi meunyoe tacok beuh nyang akhé 10 uroe sagai, 20 uroe teuk, nyoe buleuen Jumadil Akhir, ho tapuwoe teuma. Rajab pih ka lom itamong, Maulud pih ka abéh geupeugah, maka hana 20 uroe nyang 20 uroe nyan. Ho taneuk puwoe man, peue masa transisi keunoe nyan. Ka hana tatuho puwoe. Teuma meunyoe bak lôn geutanyoe meunoe aju. Yoh gohlom itamong asa leuho ju sabe. Asai gohlom mugrib asa sabe-sabe. Meunyoe gohlom isya ka keuh mugrib sabe-sabe. Ma meunyoe gohlom suboh keu isya sabe-sabe. Teuma saboh teuk nyang bèk tatamah, meunyoe sigohlom leuho suboh sabe-sabe, nyan nyang gawat. Sampai taseumayang suboh nyoe poh 12. Bukai lé, meunyoe meunan nyoe mantong taperingati Maulid Nabi. Nyoe malam nyoe meunyoe taeu, Teungku, nyoe nyang tapeugah lé geutanyoe nyoe, nyoe pahala ubé nyang geupeugah lé Nabi mandum roh. Nyang peurtama, Nabi geupeurintah geutanyoe, "Kun aliman au muta'alliman au sami'an." Dalam saboh hadis laén geutamah, "Au muhibban." Beujeuet geutanyoe keupada ureuëng nyang peurunoe gob. Meunyoe meunan malam nyoe paleng kureueng ka na lôn lé lôn jak peurunoe droeneuh. Nyoe kon peugah keu malém, kubak tapeugah nyoe kon ka peurunoe lé walaupun sikrek. Sikrek tapeugah nyang gèt ka roh. Ka roh lé saboh. Ureuëng nyang peurunoe gob, au muta'alliman, atawa beujeuet keu ureuëng nyang beuet. Ureuëng beuet, ka roh droeneuh. Nyang meunan meunyoe roh lôn ureuëng seumeubeuet, droeneuh ureuëng beuet. Atawa paleng kureueng malam nyoe kon tabeuet, au sami'an. Jeuet keu ureuëng nyang deungoe, nyang duek mantong deungoe malam nyoe, kon ka roh cit. Deungoe buet gét. Atawa paleng kureueng tanyoe geupeugah Nabi, au muhibban. Beujeuet keu ureuëng nyang sayang keu ureuëng beuet. Maka paleng kureueng malam nyoe na ureuëng geubantu-bantu acara nyoe, nyoe ka lagèe beuet cit, nyoe ka roh. Nyoe meunan ka roh lé saboh seugi ka roh geutanyoe malam nyoe, mudah-mudahan nyoe ka lagèe geuyue lé Nabi, mudah-mudahan singoh meurumpok syafaat bak Nabi. Alèh nyan dari segi nyang laén meunyoe taeu. Nyoe malam nyoe tapeugét acara Maulid. Nyoe tajak mantong nyoe malam nyoe jak geukheun lé sidroe ulama nan gobnyan Sarasukti. "Man qasada maudhi'an yaqra'u fihi maulidin nabi faqad qasada raudhah min riyadil jannah." Soe mantong nyang ikasat, ikasat iniet lam até, man qasada maudhi'an, ikasat bak saboh teumpat. Bak teumpat nyan yaqra'u fihi maulidin nabi, geupeugah ceurita Nabi. Droeneuh neubeudôh i rumoh neujak bak teumpat nyoe, trok bak teumpat nyoe tapeugah ceurita Nabi. Faqad qasada raudhah min riyadil jannah. Maka sungguh ureuëng nyan ka geukasat bak saboh keubon daripada keubon syuruga. Nyan, ka rôh lam keubon syuruga, walaupun lam blang malam nyoe. Tapi ka rôh geutanyoe. Nyan tajak tadeungoe cerita Nabi. Alèh nyan cit taeu dari segi nyang laén. Sehingga ureuëng uroe nyoe lagèe sebagaimana disampaikan lé Pak Geuchik bunoe, na ureuëng nyang berpendapat bahwa Maulud Nabi nyan bid'ah dalalah, bid'ah nyang sesat. Artinya hareuem tapeugét Maulud. Ya. Sebenarnya nyang jeuet keu dawa uroe nyoe kon masalah nan sagai. Masalah kheun Maulud. Geutanyoe tameudawa bak merek. Galom tabuka, taeu asoe dalam. Geutanyoe ka merek peunteng, bloe bajèe, that kamoe tuléh merek gèt ka bereh, walaupun bajèe hana kong. Nyan bak merek. Cit taeu peue ata geupeulaku lé ureuëng bak Maulud, asoe dalam Maulud, nan Maulud. Peue makna lé Maulud? Ladôm ureuëng meumaulud hana geuteupeue. Maulid artinya yang dilahirkan. Meunyoe tapeugét Maulid Nabi, artinya Nabi yang dilahirkan. Teuma na ureuëng sampoe trok bak meunoe geutanyong, "Hai Teungku, pakon Nabi taperingati bak Maulud, pakon hana taperingati bak meuninggai?" Seudangkan ulama-ulama uroe nyoe hantom taperingati Maulud. Na tom neujak droeneuh memperingati lahé Abu Paya Pasi na? Atau memperingati lahé Abu Lhok Nibong? Tajak tapeugét na acara khanduri rayeuk that memperingati uroe lahé almarhum Abu Panton. Ka hana geuperingati uroe lahé ulama? Pakon ulama geuperingati uroe meuninggai? Uroe meuninggai. Meusti uroe nyoe na hul Abu Panton, hul Abu Abon Samalanga. Taperingati ulama uroe meuninggai karena hana taperingati uroe lahé, watèe lahé jameun hana tateupeue cit keu ulama. Di ulama tateupeue teuka ka rayeuk geuh, ka udép geuh, dudoe karena ka rayeuk geuh, ka tuha geuh, barô tateupeue jeuet keu ulama, dudoe watèe meuninggai taperingati meuninggai. Nabi Muhammad bak lahé kon ka tateupeue göt. Nabi Muhammad cit bak lahé ka göt, maka taperingati uroe lahé. Ma uroe meuninggai Teungku, adak nyan meunyoe bak lôn Teungku kon uroe lahé taperingati Nabi. Uroe-uroe meuninggai taperingati, ma galom na pakat ulôn. Meunyoe pakat teuk na lom nyang payah taperingati, ci neueu teuk tapeugah insya Allah. Meunyoe meunan hadirin nyang berbahagia, nyang jeuet keu dawa ureuëng masalah Maulud, tapi galom geu-eu asoe dalam Maulud peue ata. Nyang peurtama, watèe tapeugét khanduri Maulud, tabeudôh tacok hareuta, tapeusapat macam-macam eungkôt, tasie kaméng nyang na kaméng, tasie manok, tapeugét khanduri. Bèk tapeugah Maulud lé, khauri lé, khauri lam buleuen Maulud. Ha. Meunyoe meunan khanduri nyan na geuyue lé Allah Taala. Ha, ci talok Quran bak phon ka meureumpok. Nyang bak phon ka meureumpok, "Wa mimma razaqnahum yunfiqun," kheun Tuhan. Nyang keu bak awai Quran nyang bak mantong surat Al-Baqarah. Ureuëng-ureuëng meuiman, "Wa mimma razaqna." Sebahagian daripada razaqna nyang ka lheueh kamoe bi rezeki kheun Tuhan, rezeki nyang ka geubi lé Allah, yunfiqun, geuyue meunafakah. Arti geuyue meunafakah, geuyue meuseudeukah. Meunyoe meunan meuseudeukah nyang tapeubuet lé geutanyoe na geuyue lam agama. Alèh nyan Nabi geupeugah, "As-sadaqatu tudfa'ul bala." Seudeukah nyan itulak bala. Itulak bala. Nyan maka geuyue meuseudeukah. Meunyoe meunan bak Maulud tapeugah meunoe kan cukôp le seudeukah nyoe, mana malam nyoe mandum teuh tameuseudeukah. Aci le mandum tameuseudeukah. Nyang peurtama, geutanyoe seudeukah sang-sang taseumike tanyoe nyang geukheun seudeukah péng. Asai ka iba céléng nyan seudeukah. Jadi sampoe na iteubiet lam babah ureuëng, i teungku sabe geuyue meuseudeukah gob, i droe geuh tan geumeuseudeukah. Trok bak keunan na ureuëng seumike. Padahai hana geutu'oh geutanyoe meuseudeukah. Aci neueu geupeugah lé Nabi, seudeukah nyan, "Man kana lahu ilmun falyatasaddaq bi ilmihi, wa man kana lahu malun falyatasaddaq bi malihi, wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq bi quwwatihi." Nyan seudeukah. Neupeugah lé Nabi, soe mantong nyang na iéleumé, falyatasaddaq bi ilmihi, maka hendaklah dia bersedekah dengan ilmunya. Meunyoe meunan nyang na iéleumé, meuseudeukah iéleumé. Meunyoe meunan malam nyoe ka rôh lé. Ilôn tuan na ileumèe nyang neubri lé Allah bacut ala kadar, lôn keumeuseudeukah nyoe kan. Lôn ka lôn meuseudeukah keudroe, lôn jak peugah keudroe ileumèe ka meuseudeukah lôn phon. Nyang keudua, man kana lahu malun falyatasaddaq bimalihi. Di ureueng gampông nyoe na hareuta, geumeuseudeukah hareuta geuh. Ya, geubeuet kueh, geubi ie macam dum, nyoe geumeuseudeukah hareuta. Nyoe meunan ka rôh lam ureueng gampông nyoe. Wa man kana lahu quwwatun falyatasaddaq biquwwatihi. Ureueng nyang na teunaga, geumeuseudeukah ngon teunaga. Aneuk miet muda nyang hana ijok sumbangan, ka ipeugah podium, ka ileueng tika. Macam dum di ureueng nyoe geuatô parkir, geuatô honda, nyan ngon teunaga nyoe. Meunyoe meunan nyoe ka rôh lam geuyue lé Nabi nyoe lom. Meunyoe meunan malam nyoe mandum-mandum teutap meuseudeukah. Lôn tuan meuseudeukah, panitia meuseudeukah, aneuk miet muda nyoe meuseudeukah, geutanyoe mandum tameuseudeukah. Nyan, nyoe ka rôh lom meunan geukheun lé Nabi. Ka? Alèh nyan cit taeu lom bunoe mulod. Tapeuteubiet khanduri tameuseudeukah. Alèh nyan keu soe tajok seudeukah? Watèe buleuen mulod, watèe buleuen mulod, nyang takheun khauri. Tabeudôh tajok keu aneuk yatim dan keu fakir miskin. Na geuyue lam agama. Tabi bu aneuk yatim ngon fakir miskin. Ka rôh neukheun lé Allah Taala, "Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin." Na tatusoe peundusta agama, kheun Allah Taala. Peundusta agama, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Ureueng-ureueng nyang han item peureumeun aneuk yatim, nyan peundusta agama. Meunyoe meunan teungku, ureueng kaya-kaya lam gampông, peujabat-peujabat nyang han tem peureumeun aneuk yatim, itulah peundusta agama. Meunyoe meunan nyang keu awaknyan tukang peupacet agama. Aci teuneuk uroe nyoe, uroe nyoe nyang diutamakan ipeugöt jalan beugöt. Nyang diutamakan kantô-kantô beurayeuk beugöt. Adapun aneuk yatim lam gampông meurah-rah laju. Dum aneuk yatim uroe nyoe hana soe peureumeun. Tapeugah di tanyoe, aneuk yatim brok-brok that akai, teungku. Jih yatim kiban han brok akai, ma itan kadang-kadang yatim piatu. Ma itan yah ihan kiban han brok akai. Meuaneuk geutanyoe nyang na ma nyang na yah pih uroe nyoe dum teungku brok akai. Aneuk geutanyoe uroe nyoe imeukat sabu-sabu, aneuk geutanyoe uroe nyoe ipiep ganja, aneuk geutanyoe imeujudi macam tu. Nyang na ma, nyang na yah. Apalagi aneuk yatim. Aneuk yatim ma yah itan, ma ihan. Pakon han brok akai. Maka tabi bu aneuk yatim geuyue lam agama. Itanyoe uroe nyoe teungku, nyang keu lagèe tanyoe tu. Tapeugöt sithon sigoe. Lagèe bunoe, lagèe awai. Lagèe phon bunoe. Satu. Neupeubuet efek bacut. Satu. Tes. Ka jeuet. Meunyoe meunan itanyoe teungku, sithon sigoe tabi bu aneuk yatim. Nyang lagèe mulod, mulod bari tabi bu aneuk yatim. Seolah-olah pengertian meunoe, aneuk yatim nyoe pajoh bu sithon sigoe. Itanyoe tajok seudeukah nyan, paleng teuga lam amplop 100 ribèe nyan, atau 200 sidroe aneuk yatim. Man 200 ribèe nyan, itheun keu thon ukeue. Nyan ka lheueh. Meunyoe meunan teungku, peundusta agama ureueng han item bi bu aneuk yatim. Adapun itu nyang buleuen mulod tabi bu aneuk yatim. Alèh nyan hana tabi bu fakir miskin. Meunyoe meunan, takhanduri mulod, tabi bu aneuk yatim dan tabi bu fakir, ka rôh lom lam agama. Nyan, nyoe bèk-bèk dawa mulod lé. Nyoe teuk tajeulahkan mulod. Nyoe peumasalahan. Meunyoe meunan mulod nyoe ka tabi bu aneuk yatim, tabi bu fakir miskin, tameukhanduri. Alèh nyan tabeudôh tahôi ureueng tayue meuseulaweuet. Tayue meuseulaweuet. Tahôi ureueng-ureueng dayah tayue meuseulaweuet. Meuseulaweuet na geuyue lam agama. Allah Ta'ala neukheun, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Sesungguhnya Allah dan malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allah ngon malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi. Pulang geutanyoe rumoh keu cukup luar biasa, luar biasa masalah meuseulaweuet. Pajan Allah Taala geumeuseulaweuet keu Nabi? Ci deungoe, bak saboh watée Nabi Musa, Nabi Musa neujak u Palestina. Na teupat droeneuh mi Palestina? Bak iprang-prang lé Israel. Hana teupat. Lé awak ulée ateueng sampoe ho. Rupanya bak saboh watée Nabi Musa neujak u Palestina. Watée neujak u Palestina, neutamong lam saboh masjid geuboh nan Masjid Baitul Maqdis. Masjid Baitul Maqdis. Rupanya teungku watée geutamong lam masjid, Nabi Musa hana geusut silop. Watée hana geusut silop, neukheun lé Allah Taala, "Musa, sut silop. Sut silop. Bék silop-silop lam masjid." Maka Nabi Musa geusut silop. Nyan Nabi Musa. Bak watée Isra Mi'raj, Nabi Muhammad silop-silop geuék u langét. Nyan nyang gura lom. Jadi, ék u langét keudeh, watée trok u keudeh bak aras, nan bak aras? Nan deungoe ka, nyoe? Lalée deungon balon. Apa putroe nyan balon nyan? Putroe nyan, meunan ngon lé ureueng likot. Hai, watée trok Nabi Muhammad bak aras, aras nyan kon bak langét keutujôh. Nan bak langét keutujôh. Nyang keu ateueh langét keunam. Watée trok bak langét keutujôh nungku, watée trok bak aras, Nabi Muhammad geuteupeue bahwa aras nyan teumpat paleng mulia di langét. Rupanya Nabi Muhammad geusut silop. Geusut silop. Watée geusut silop Nabi Muhammad, geukheun lé Allah Taala, "Muhammad, bék sut silop. Silop-silop aju ék keudeh u langét. Ék aju ateueh aras, gila aju ateueh aras. Kareuna leubeh mulia silop gata ngon aras." Maka neukheun lé Allah Taala, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Meunyoe meunan lôn peugét aras-aras nyan gara-gara na gata. Meunyoe meunan ék laju silop-silop keudeh. Nabi Muhammad silop-silop geuék ateueh aras. Meunyoe neueu lam kitab nyang geukarang lé Abu Kumala, Abu Kumala almarhum di Medan, geupeugét gamba-gamba silop lom. Na gamba-gamba silop lom, silop Nabi Muhammad geuék ateueh aras. Nyan neukalon. Meunyoe meunan teungku, meunyoe tanyong bak lôn, teungku, jeuet taperingati Maulud? Kon Maulud payah peringati. Peringati saboh teuk silop Nabi Muhammad lom. Payah tapeugah khauri sigoe, khauri peue? Khauri silop Nabi Muhammad. Oh, ya ijai-ijai. Nyan, kalau nyan dub mulia Nabi Muhammad. Bak watée neupeuék Nabi Muhammad lé Allah, lé malaikat, geupeuék, geupeuék, akhirnya meureumpok ngon Allah Taala. Watée meureumpok ngon Allah Taala, Nabi Muhammad geubi saleuem keu Allah. Ya, saleuem. Tapi Nabi geubi saleuem keu Allah meunoe, "At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah." Nyan saleuem Nabi keu Allah. Segala penghormatan, at-tahiyatul mubarakatu, segala keberkatan, salawatu, segala rahmat sejahtera, thayyibatu lillah, segala nyang gét-gét mandum muwoe keu Droeneuh, ya Allah. Bak watée geubi saleuem meunan, Allah Taala geujaweueb, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Nyan keuh Allah meuseulaweuet. "Assalamu alaika, sejahtera di ateueh gata, hai Nabi, wa rahmatullah, dan rahmat Lôn, wa barakatuh, dan keberkatan Lôn kepada gata." Nyan keuh maka Allah geumeuseulaweuet. Nyan keuh neukheun, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Man malaikat pajan geumeuseulaweuet? Aci deungoe. Bak watée geukheun lé Allah Taala meunan, geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Sejahtera di ateueh kamoe, ya Allah, alaina, wa ala ibadillah, dan di ateueh hamba-hamba Droeneuh, ya Allah, salihin, nyang saleh. Rupanya neukheun lé Nabi, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lôn ék saksi, ya Allah, hana Tuhan nyang lôn seumbah melainkan Droeneuh, ya Allah. Bak watée neudeungoe lé Allah, geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi cit Muhammad, gata utosan Lôn. Rupanya Nabi Muhammad geuék saksi, Allah pih geuék saksi. Bak watée lagée nyan Teungku ubé na malaikat nyang toe-toe deungon Allah, geubeudôh mandum geudong, geukheun lé malaikat, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad." Ya, di malaikat geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Nyang keujeuet Allah geumeuseulaweuet, malaikat pih geumeuseulaweuet. Malaikat meuseulaweuet, nyang keujeuet watée meuseulaweuet geutanyoe geuyue dong. Geuyue dong keunan. Neubeudôh mandum meusti lagée bunoe keunan bah. Aneuk geutanyoe bunoe nyoe, bapak-bapak, ureueng-ureueng syik lôn tuan, neubeudôh mandum trok tameuseulaweuet keunan. Nyan beudôh, keupeue geuyue beudôh? Dok malaikat geudong mandum geumeuseulaweuet, nyang geupeumulia. Teuma ladôm ureueng na watée geuyue dong geuseuôt, "Alah, hanjeuet lôn dong, Teungku, aneuk miet ubeuet that mantong lam geunapiet." Meunyoe tapike ubeuet Teungku pajan rayeuk, teuma rayeuk nyan cit ka na laén. Dalam kreueh ôn punyueng nyan cit ka lahé laén. Meunyoe tapreh lagée nyan Teungku, hana meujan. Aja tanyoe peugah, "Hai, bah, kujak u meuseujid sakét, Teungku." Pajan tapreh puléh? Maté sigoe. Cit peulom geutanyoe ka tuha, cit sakét tapi-tapi. Jadi, tanyoe cit urusan sakét sagai. Sakét mata uroe nyoe, tapeuubat mata, puléh mata, ka sakét keuieng, puléh keuieng, ka lipat teuôt. Habéh darah mamèh, tanyoe ka darah masin. Hana ka teupeu-teupeu tanyoe, habéh darah tinggi, ka reundah darah. Uroe nyoe lewat that tinggi darah, singoh ka reundah lom. Lusa raya ka asam urat, tanyoe lusa raya ka keuncéng meunih. Kantong keuncéng meunih nyoe keunong keuncéng keueung, ka maté sidang-sidang mubina bai pajoh. Pajan habéh nyan? Ha, lagée ureueng pakon hana neujak u meuseujid sakét, lôn punya nyang salah ilée. Padahai watée sakét, tajak u meuseujid, nyang peugét sakét Allah. Ka nyan, nyang peupuléh soe? Allah. Meunyoe meunan bak Allah tajak, nyan nyang beutôi ureueng. Meunyoe sakét, Allah peugét sakét, tajak u rumoh Allah. Itanyoe kan, watée sakét, tabeudôh tajak u rumoh sakét, meutamah sakét. Cit ka bak rumoh sakét. Sakét-sakét jantong dia tu, jantongan, jantongan ka hanjeuet teukeujot. Ipeuduek lam rumoh sakét, ipeutamong sidroe teuk u rumoh pok Honda, ban taeu teukeujot nyan ka maté. Ka salah. Nyang beunarnya watée sakét u rumoh Allah tajak, na ubat bak rumoh bak meuseujid, na ubat bak meulasah. Pat ubat, nyan keuh ié kulah. Maka tanyong lé ureueng ié kulah jeuet keu ubat, Teungku. Ha, aci neukalon lam kitab, ma'ul wudu, nyan ié wudu, nyan ié teuk seumayang, sunat le teuk seumayang geuyue jieb. Pakon nyan keu ubat. Hari nyan na ubat laén, puasa nyan keuh Quran. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa." Geupeutreun Quran ma huwa syifa, itulah obat. Beuleu baca Quran. Nyang keujeuet meunyoe tapike geutanyoe uroe nyoe Teungku. Nyoe duek-duek geutanyoe nyoe kan, meusti na umu ti sinuwoe rumoh neupareksa KTP droe maséng-maséng. Ban taeu bak KTP na umu 60 thon. 60 thon ka umu, atau 70 ka umu. Bèk tapeubangga ngon umu, tapeugah nyoe lôn tuan ku ka 90. 90 thon pulan uroe jih ka lahé. Keupeue nyan jak peugah? 70 thon ka umu neuh, padum goe ka tamat Quran. Nyan cit tanyong sajoe. Na tamat Quran ka meu-10 goe. Adak meudeh 70 thon, 10 thon sigoe mantong tamat Quran. Umu nyoe 10 thon sigoe tamat Quran. 70 thon na 70 goe tamat Quran. Atau paleng kureueng nyoe minimal beuna tamat Quran meu-10 goe dalam udeb. Geutanyoe ka ladôm tamat Quran leubeh-leubeh geutanyoe inong, geutanyoe inong. Baca taneuk baca Quran, meunyoe tapike keu sibok keu apa nyan. Cit sibok sabe-sabe, malah geutanyoe kan teungoh gadih, sibok ngon Facebook, sibok ngon BBM, sibok ngon HP, hon cit ta-eu uroe nyoe, cit neu-eu ureueng uroe nyoe. Nyan lam dakwah geuduek nyan HP bak jaroe, nyan yakin deungon dakwah. Nyan lalée ngon HP keudroe habéh dakwah, habéh urusan beudôh ya Allah, keu mak meuho jak mantong. Nyan nyang gadih-gadih, di geutanyoe nyang tuha nyang ka na aneuk syab neu-eu lheueh mugreb. Lheueh mugreb meunan lheueh mugreb ka lalée bak filem India, ya kan? Ka lalée bak Cinta Elite, bak Kahmah Rahman nyan, hana beureupu-reupu. Nyan laineueng. Nyang agam lalée bak RCTI gobnyan Tujuh Manusia Harimau. Tamah ureueng nonton sidroe lapan mandum. Lalée cit bak umu, cukôp le teuh bak umu nyoe. Maka Allah Taala geumeusumpah ngon watée. Lam Quran le that Allah geumeusumpah ngon watée. Wal laili, demi waktu malam. Ngon watée malam. Geumeusumpah Tuhan, lam malam le that saboh watée. Wad duha, demi waktu duha. Nyang leubeh that, wal asri, demi masa. Demi masa, demi watée, demi detik, cukôp le teuboh umu tanyoe. Nyan, teuboh umu, cukôp le teuboh umu. Ureueng inong teuboh umu bak geuseumeurah bak mon. Cukôp le teuboh umu bak mon nyan, ngon cuké-cuké ceumeuka mantong cukôp le teuboh umu. Di ureueng agam pih lagée awak nyan, meunyoe na rah ija meusiôn teungoh seumeurah nyan, teuma keu lagu lom masak, masak sendiri, nyuci, nyuci sendiri, nyan baru sigoe geuseumeurah. Cuma mungken ka seumeurah meusaboh gampông. Dan nyoe teuboh watée. Bak mon teuboh watée, ladôm lam WC, lam WC teuboh watée. Nyang di ureueng agam nyang teuboh umu lam WC teungku sibak samsu. Nyang sibak samsu teuboh umu lam WC. Pakon tateupeue teungku, teudeungoe lam WC dum puténg rukok. Dum puténg rukok samsu nyan. Man samsu meunyoe teupiep teungku meu 15 menit ka abéh. Kan teukarang 15 menit dalam WC. Nyang ka lom tamah nyang ngon meulamun lom. Na meu 20 menit, meunyoe tapeugah proposal, ka lheueh proposal saboh. Lam WC. Na nyang peureunah bak tutu pantai labu blah rot noe, keu na galon saboh. Aku peureunah lôn piôh bak galon nyan, lôn kalon lam WC, sarok boh manok gampông, berarti geuteumeung poding deungon geutuek. Nyan, nyan duek teuboh umu teuh. Galon yoh manyak teukon, ka taboh umu keudroe, iboh lé gob lom. Aci neueu iboh umu lé gob, nyoe manyak kan ka iboh umu. Tabeudôh kan, tajok aneuk bak sikula, aci neueu teuboh umu. Tajok aneuk bak sikula umu padum thon? Ha? SD, SD umu padum thon? Umu 6 thon. 6 thon geutanyoe tabeudôh tajok aneuk miet bak SD. Nyan ka lôn peugah bak TK. Ya kan? Trok bak SD, aci neueu. Padum boh peulajaran bak rumoh sikula SD, aneuk miet glah sa. Takheun hanjeuet meubaca saboh, meunyoe na teumuléh saboh, meugambar keu lhée boh sagai. Ya kan? Lhée boh peulajaran nyan, nyan mulai poh 8 itamong, siteungoh 8 ka itamong lam rumoh sikula, iwoe poh 12. Aci neueu poh 8 mantong tapeugah, poh 8, poh 9, poh 10, poh 11, poh 12. Peuet jeuem, peuet jeuem lhée boh peulajaran. Teumuléh meubaca nyang sagai, nyan sagai. Laén peubuet, maka hana buet sapeue. Bak dayah teungku, lhée boh kitab, mulai poh 8 ék siteungoh 10 ka lheueh, poh 8, poh 9, siteungoh 10, maka 2 jeuem sagai. 2 jeuem cukôp le peulajaran nyan, tanyoe kan ka seumeubeuet bak dayah bajuri saboh. Mata hikmah saboh. Meunyoe na tamah kitab-kitab laén, tasawuf saboh, meusti taisir akhlak saboh. Nyan lhée boh kitab tabaca, aneuk miet imeudawa lom lhée saboh kitab, lhée macam payah tapeuteupat. Nyang peurtama tapeuteupat baréh. Nyang keudua tapeuteupat surah. Nyang keulhée tapeuteupat masalah nahu lom. Ya kan? Alheuh nyan aneuk murit idawa geutanyoe lom. Iteumanyong lom. Aneuk miet SD na meudawa ngon guru. Hana, pakon peuet jeuem habéh watée. Pakon peuet jeuem. I geutanyoe siteungoh 10 ka lheueh kitab lhée boh nyang imeudawa lom. Meunyoe meunan teungku kan cukôp le teuboh watée bak SD nyan. Ya, neukalon. Alheuh nyan trok bak SD neueu meusti beungoh uroe nyoe uroe Senin. Peubuet bak beungoh. Ha? Beudôh jak hormat bendera, manyak kheun ka ipeudong bak nyoe, hormat bendera, ka lagu Indonesia Raya. Lôn tanyong bak droeneuh, tiep-tiep Senin hormat bendera. Keupeue? Ha? Ngak cinta keu tanah air. Beutôi. Dum uroe nyoe cinta ureueng keu tanah air. Meusti tapeugah uroe nyoe, dub-dub geutanyoe gampông, hai. Meusti taglang bendera mirah putéh bak jalan, igleng. Keucukôp le uroe nyoe ka meulai iglang-glang bendera bak jalan. Nyang bendera partai, bendera partai, sambông ngon bendera Indonesia Raya. Meusti reubah bendera nyang geureubong reubah bendera inan bak blang bagoe. Ipeudong bak binéh blang reubah bendera ka ibloh-bloh lé leumo. Na tom neueu droeneuh sidroe peujabat, oknum peujabat boh anggota dewan, teungoh lewat ngon moto, greuak, geurem moto, geujak peudong bendera. Nah. Nah. Pat takeuwoe. Nyang meunyoe tahoreumat, tapeugah meunyoe horeumat meudak-meudak dia. Kan dah hana teuhoreumat, meunyoe meunan hana peue jak peudong ya ureueng ya. Peudong aneuk miet. Kali nyan ci neueu lom. Uroe nyoe beungoh icok aneuk miet di guru sikula, ipeudong bak rumoh sikula, olahraga. Ka keunan beungoh olahraga. Peudong aneuk miet, peudeh musik, teungku, dung, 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 na nyang pernah lagu India lôn deungoe. Geurubam, geurubum, geurubam, geurubum, dam, dum, dam, dum, kan? Peudong, peudong di ibu-ibu, ibu dong ikeue guru-guru olahraga. Lôn tanyong, aneuk miet ubeut, na peunteng olahraga? Peunteng. Keupeue? Keupeue olahraga? Untuk kesehatan. Aneuk miet untuk kesehatan olahraga. Pungo ureueng teupiké. Pungo nyan. Aneuk miet sehat, aneuk miet ka ngon olahraga. Aci neujak neuhôi dokto malam nyoe, na dokto malam nyoe? Na, teumanyong ilôn sigoe. Nyoe sehat aneuk miet ngon olahraga. Aneuk miet sehat ngon tabi makanan berprotein. Aneuk miet watèe malam tabi makanan, pakon aneuk ureueng kaya teungku sehat-sehat, karena malam ijieb susu, ibeudôh éh ijieb susu, makanan sép, ipajoh jih makanan mangat-mangat. Aneuk miet tabi makanan beumangat. Nabi geuyue bi makanan keu ureueng meusi rumoh, keu peurumoh teuh keu aneuk, 40 uroe sigoe geuyue bi sie. Bloe sie puwoe rumoh ngon ipajoh sie. Ureueng pajoh sie badan kong, badan teuga. Maka ureueng Arab kukop gab-gab badan sie pajoh. Itanyoe teungku loyo-loyo. Adek ka nah tamboh. Aku gahi ka nah dia menang bapot-bapot. Nyoe awak Arab beuthat gab-gab ureueng. Awak Arab teudaeu badan raya panyang seugar-seugar, itanyoe teungku makanan padé kana, timphan, agar-agar. Meunurot nyan, ya. Aku tidak jam na, ayo, ayo, na tanggong-tanggong. Meunurot agar-agar keu makanan teuh. Nyan kan, awak Arab ruti, ya kan? Ruti di Arab. Kan nyoe ka lheueh lôn kalon teungku maka kan doa buka. Ruti di Arab, nyang nan ruti teungku, itanyoe takheun ruti bantai. Ruti bantai, dia kau BO ruti. Di Arab teungku ruti, nyoe ruti u nyan, lagèe-lagèe ruti u nyoe, ubé boh beuteh raya teungku. Boh beuteh teupanyang, geutak panyang teungku. Meunyoe watèe su'um nyan tacok taboh susu tapajoh éh. Meunyoe takeubah, meusti hana tapajoh. Nyan takeubah meunan kreueh teungku. Kreueh, nyan singoh beungoh meunyoe tabeuet ruti nyan tapoh namiet, meutumpom nyan. Nyan ban ruti di Arab. Hana patéh. Meunyoe hawa neuthat, neujak bak Abu Paya Pasi kan, watèe na peusijuek-peusijuek nyan jak u keudeh u Arab, neupeugah Abu neupuwoe ruti saboh. Nyan ruti raya panyang, lôn meukalon bina raya. Hanjeuet teuculok lam tah keu ruti. Nyan nyang asli bantai, jeuet keu bantai guleng ruti. Nyan, maka geuyue bi makanan lagèe nyan. Aneuk miet lagèe nyan jituh sehat, tabi vitamin, tabi susu, makanan beumangat aneuk miet. Sigoe-goe tabi manok siteungoh matang, berarti hana trok matang daerah Lhokseumawe dah. Atau daerah-daerah Geurugoe. Nyan untuk sehat, kon ngon olahraga. Boh lôn tanyong keupeue olahraga? Untuk langsing badan. Beutôi. Beutôi langsing badan olahraga. Ibu guru SD, ubé-bé lé speaker nyan badan. Hana patéh. Meunyoe hana patéh, hana lôn woe malam nyoe. Singoh beungoh ada eu bak SD. Di ibu SD, meugeumeumoe hai lé olahraga lé peudeh musik geukheun ya satu, dua, ya terus, terus. Ini jika hai lé. Makanya, sudah lé bau gitu kan. Ya apa beh watèe aneuk miet ya. Olahraga nyan ka sikhan uroe. Boh olahraga, peue ata nyang ka maju ngon olahraga. Na guru-guru olahraga, geupeurunoe main bola. Di guru nyan bak tandeng meusigoe hana jipakè. Guru olahraga. Aci nyang tah kepala guru olahraga, aci nyang meupeureumpok ngon lôn. Lôn tanyong na tong main bola geupulok lagèe nyan. Aci, aci nyan. Nyang meusti tapakat puroh geuh nyan, wah, hana geuh. Hai, Cristiano Ronaldo. Nyan kan? Cristiano Ronaldo nyoe guru olahraga jih. Hana, nyoe guru hantom pernah jih keu guru olahraga SD, tapi kok jarang main bola. Hana meucéh jih keu guru deh. Meunyoe meunan kaya main peurunoe olahraga aneuk miet untuk kesehatan. Kon nyan, tuboh watèe, kok jai tuboh watèe. Geucok aneuk miet geupeuloh lam rumoh sikula. Trok lam rumoh sikula, peurunoe meulagu lom. Lôn tanyong lagu na peunteng nyan. Nah, boh lagu nyang ka ipeurunoe bak rumoh sikula na tom maju lé. Lagu nyang ipeurunoe bak rumoh sikula tidak maju dan tidak akan pernah maju. Nah, ini bahasa. Tidak maju dan tidak akan pernah maju. Han maju dan han tem maju lagu nyang ka ipeurunoe bak rumoh sikula. Lôn tanyong peue lagu ipeurunoe rumoh sikula. Aci neu beuh, nyoe mulai manyak lôn kujak sikula sampai uroe nyoe ka manyak-manyak laén nunggu saban ipeurunoe. Nyoe lagu bak rumoh sikula. Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, merah, hijau, kelabu, kuning, merah, dan biru. Balonku ada lima. Ya kan? Dudoe kan balonku meletus balon hijau. Tinggal balonku ada empat, kupegang erat-erat, dia dudoe beureutoh meudum balon nyan. Ikan nyan lagu, lagu that, balonku ada lima. Awak meukat balon ni pai, peue jai bah ni keu lagu nyan. Nyan leubeh limong ni, peue lagu nyan, 50 pih na. Nah, ni, eu ju keudeh. Hana peue, ho nyang tunyok eu ju meulayeue. Nah, ni. Nyan lagu ipeurunoe rumoh sikula. Ci neu peue lagu lom. Nyan lagu bak rumoh sikula. Ci neu teubah watèe nyoe. Nyang teubah watèe nyoe hana peue cak. Ipeurunoe lagu rumoh sikula lom kan. Potong bebek angsa masak di kuali. Nona minta dangsa. Itu cukup kurang ajar nona paléh. Dangsa geulakèe. Dangsa nyan kan tari, tari Eropa, nyang tarian awak Eropa. Model dangsa nyan dong nyang thok ileue kan model tè deh dudoe keunan model meujungkat meunoe iteumpông lé aneuk agam meunoe ureueng inong meujungkat ya keuneuk pot watèe. Nyan dangsa. Nona minta dangsa, dangsa empat kali. Peuet goe lom dangsa nona nyan. Sorong ke kiri, sorong ke kanan, tulak wie, tulak uneun. La, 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 la. Nyan ka hana jeulaih ju nyoe. Oh, lheueh dangsa tulak wie, tulak uneun. Sedangkan awai potong bebek angsa, geureupoh jih ka kosong. Mangat tajak. Lheueh dangsa, keunan geureupoh iték, ya. Peue lagu ipeurunoe hana peue cak. Alèh nyan lagu lom naik, naik ke puncak gunung, tinggi, tinggi sekali. Ateueh gunong bèk jibah meunyang. Nyan lagu. Nyan lagu. Alèh nyan lagu meunyoe bak tingkat TK meunoe ipeurunoe. Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu, hari Minggu tak sekolah. Anak pintar, rajin belajar. Anak malas tidak naik kelas lagu. Na maju lagu nyan. Eh, maju keuh. Nyang keu maka lôn kheun tidak maju dan tidak akan pernah maju. Meusti lagu Balonku Ada Lima tabah ngon versi laén, ngon irama laén, takheun beugöt. Eh, lagu kaset 50 ribèe. Meusti meunoe takheun. Balonku ada lima, rupa-rupa warnanya, merah, hijau, kelabu, kuning, merah, dan biru. Tapeugah keu lagu, tapeusoe lam kaset. Eh, lagu 50 ribèe saboh kaset. 500 na soe bloe. 500 rupiah na soe bloe. Dan di guru that-that nyan sabe geupeurunoe, hana maju nyan geupeurunoe. Aci neu lagu nyang maju na tom pernah ipeurunoe bak rumoh sikula. Nah, lagu nyang maju uroe nyan peue lagu? Ha? Lagu nyang maju uroe nyan. Oh, sakitnya tuh di sini, sakitnya tuh di sini. Ya kan, nampak sakit? Ini dudoe peugah, "Di dalam hati ini," ya kan? Lagu nyang sakit, lagu nyang di sini, ya. Na tom pernah ipeurunoe bak rumoh sikula? Hana maju kah? Peue lom lagu nyang maju-maju uroe nyan ka meujahat. Cintaku klepek-klepek sama dia. Sayangku klepek-klepek sama dia. Oh, cintaku klepek-klepek. Nyang klepek-klepek nan teupeue droe nyan. Klepek-klepek nyang lagèe manok bali taksi nyang prek-prek na. Meunyoe takheun basa Aceh, cinta lôn meuprek-prek keu jih. Ya, meunan basa Aceh. Nyang keu klepek-klepek nyang prek-prek jih meunan. Nyang na tai pernah ipeurunoe bak rumoh sikula. Ha, nah, lagu Ayu Ting Ting baroesa ni kan maju. Sambal lada, sambal lada, sambal lada, apa sambal lada? Pokok jih lagu belacan nyan, hai sambal lada. Sambal lada, sambal lada terasa panas. Ada peurunoe bak rumoh sikula, tapi maju. Di ibu guru mantong lagu-lagu that. Naik, naik ke puncak gunong, bubuih keudeh keudeh. Nyang keujeuet teuboh watèe. Meugeutanyong lé ibu guru, "Hai Teungku, meunyoe bèk tapeurunoe nyan, peue cit tapeurunoe?" "Ya, meunyoe ka tanyong peue cit tapeurunoe, bak lôn neujak tanyong." Peue ata nyang payah tapeurunoe? Nyang peurtama payah tapeurunoe bak aneuk miet rukon iman, binasa iman, rukon Islam, binasa Islam, bèk hana jitu'oh Islam ka binasa hana jiteupeue. Alheuh nyan payah tapeurunoe sifeuet 20 bak aneuk miet. Geuseuôt Teungku nyan hana yue bak rumoh sikula. Droeneuh nyang geuyue lé Allah hanjeuet. Neupreh peumeurintah yue. Nyan peurunoe, peurunoe adab bak aneuk miet. Ci neueu rumoh sikula gob, Teungku, ci neueu bak TV filem karton saboh. Keunan Upin dan Ipin. Na taneueu filem Upin dan Ipin? Beungoh ibeudôh jak sikula Upin dan Ipin. Teungoh meu'en-meu'en, teungoh meu'en, guli siap, trok guru. Ikheun, "Hei, Bu Jasmine datang." Siap iduek mandum. Watèe geutamong guru ibeudôh mandum. Ibeudôh, "Berdiri semua. Selamat pagi, cikgu." Ha, ni kok. "Selamat pagi, anak-anak. Ha, silakan duduk." Nah, baru iduek. Ya, ni kok. Ya, ni. Itanyoe na tanya rumoh sikula. Jameun ureueng jih na tanya ban sab trok guru beudôh baréh mandum kan. Istajib, istaqim, salaman, assalamualaikum. Trok guru, waalaikumsalam. Beudôh tamong baréh sidroe-droe guru geudong bak pintoe, ya, ni adab. Beudôh aneuk miet khom iteugom jaroe guru, icôm bak jaroe. Beudôh saboh teuk likot nyan siap iteugom lom. Beudôh saboh teuk i idong jih. Ka meulabô idong bak jaroe guru, guru ka keubah bajèe jong sampoe. Nyang keujeuet guru jameun bajèe bagah kuto idong aneuk miet dong. Pahala cukôp raya nyan. Ha, watèe woe meunan cit meudoa mandum, "Allahumma ftah alaina hikmataka wansyur alaina min khazainik bi rahmatika ya arhamar rahimin." Ya, kheun doa lom. "Rabbana atina," abéh nyan barô beudôh woe saboh-saboh. Nyan pih lagèe nyan lom. Geudong guru bak pintoe, teugom jaroe guru, côm. Beudôh jak woe. Uroe nyoe na tanya rumoh sikula. Tamong sikula ngon lonceng. Deng, deng, deng. Kelak saban lagèe tamong gereja. Bak gereja pih ngon lonceng. Watèe woe sikula pih ngon lonceng. Teng, teng, teng. Nyoe meunyoe ka su lonceng, Teungku, hana peue jak dong bak pintoe, tai gunci pintoe, rajin nilai keudroe. Ha, ni. Meunyoe meunan ka reuloh bacut-bacut, bacut-bacut, bacut-bacut ka taleuh. Nyan keuh maka lôn peugah bunoe, nyoe untuk cuba watèe. Uroe nyoe bak SD hana ipeurunoe tanyong, bak SMP na ipeurunoe. Pat takue. Meunyoe meunan Teungku bak SD ka teuboh umu 6 thon aneuk miet. Glah 1 sampoe keu glah 6, 6 thon. Meunyoe nyan kon tapeurunoe Teungku, ka teuboh umu nyang hana peunteng tapeurunoe. Inoe kuata nyang peunteng. Seubeunarnya ijak sikula Teungku meunyoe SD nyan, tingkat SD, meusti ijak sikula SD lé, bèk tapeugah laén. Meunyoe adat laén pih lagèe nyan pih. Cit lhèe macam sagai peureulèe. Sikula lhèe macam sagai peureulèe. Nyang peurtama Teungku teumuléh. Nyang keudua membaca, nyang keulhèe keumira ka jeuet. Ilôn keu SD kujak sikula, tamat nyan kupiôh ju. Ilôn hana sikula Teungku, tapi ban lhèe macam nyan jeuet ku. Teumuléh ku, teumuléh. Ilôn gèt tulésan ku. Lôn SD kujak sikula, tulésan lôn cukôp lagak ku. Ilôn yakin ku 100% lagak tulésan lôn. Pakon yakin lé Teungku? Sabab ka lheueh kueu tulésan dokto cukôp ancô tulésan nyan. Ijih ka tamat ku kuliah ijak geutan meutulésan hanjeuet tabaca pih. Ilôn lagak tulésan ku. Ilôn Teungku tulésan kaligrafi bahasa Arab jeuet, ilôn bahasa Indonesia jeuet, hana beutôi neucok pulpen nyang mukoh ujong na. Nyang jeuet tuléh kaligrafi neuba keunoe malam nyoe lôn tuléh saboh. Peue peureulèe bahasa Indonesia, bahasa Arab, jeuet ku ilôn. Alheuh nyan nyang keudua membaca, ilôn jeuet pembaca ku. Nyang meunan bak SD kon nyang lhèe macam sagai peureulèe. Nyang keulhèe keumira ka abéh. Sang dak ureueng laén lagèe nyan jih ku, keupeue dak pabéh watèe hana meupucam. Keumira, ilôn keumira SD kon cukôp tajam keumira ku. Lôn SD tamat, tapi ulèe lôn Teungku ngon awak S2 nyan lôn tuka. Aci neueu lôn keumira cukôp tajam ku. Aci neueu nyoe pèh neuteugon kalkulator. Ci neueu nyoe tajam that-that ju neubi lé Allah Taala ulèe lôn. 100 tambah 50, 150. 150 tambah 5, 200 tambah 50, 250, 250 tambah 50, 300, 300 tambah 50, 350. Kau leh. Lôn keumeutanyong nyang S2 malam nyoe nyang ka tamat kuliah, 300 tambah 50 padum? 350, ata lôn SD, hana tiru-tiru. Lôn SD ka jeuet punya, yo aja tamat kuliah baru jumpa 300 tambah 50, 350. Jinoe S2 jak sikula tinggai bak supermarket. Supermarket atau minimarket. Aci neueu tajok péng 20 ribèe mata bloe bak Indomaret meusti keureuja sidroe aneuk inong. Ya tamat S2 aku. Bak Indomaret tajok tabloe teuk, tajok tabloe 17 ribèe, 17 ribèe kamoe bloe. Tajok ôn 20 ribèe tinggai kalkulator balek 3 ribèe. Deungon meusén 3 ribèe balek. Emang 3 ribèe. 20 ribèe, 17 ribèe, kok 3 ribèe. Peue deungon meusén? Meunyoe deungon meusén, keupeue sideh jak sikula S2? Ikei ngon aki jok deungon. Nyoe meunan rugoe. Teuboh watèe hana muphom jak sinan. Ahli nyan meusti teukeudi jak sikula aju manyang, aju-aju nyang ka jak sikula manyang. Utroh keudeh u Banda Aceh. I meurunoe jurusan bahasa Inggréh lom. Na peunteng bahasa Inggréh? Na? Meusti tameurunoe bahasa Inggréh, tabeudôh tawoe keunoe. Nyan guru-guru nyang ka geupeurunoe bahasa Inggréh dum bak rumoh sikula, hana meumanfaat pih. Di gobnyan pih nyan bak geupeurunoe bak gob, one, two, three, four, five, six, seven. Aneuk SD nyan dak peugah kan non smoking, aku cinta padamu pih patéh. Tapeugah bak aneuk miet, non smoking, aku cinta padamu. I love you, jangan merokok. Itu peue ai patéh jih, nampak jih dia bunga. Alèh nyan di guru nyang jeuet bahasa Inggréh nyan, teuh meurumpok awak Inggréh nyan, guru nyan dah geusé cit. Apa untuk peurunoe-peurunoe nyang hana peureulèe? Singoh rayeuk lé lom awak nyan, nyan lom peurunoe hana manfaat. Boh jinoe lheueh tameurunoe bahasa Inggréh 2 thôn di Banda Aceh, tawoe keunoe gampông Bugeng Tunong. Tunong Bugeng atau Bugeng Tunong? Ban tawoe keunoe, ngon soe na peugah haba? Nyang bahasa Inggréh ka lagèe ie, ngon soe na peugah haba? Ha? Ngon Teungku Imum. Teungku Imum bahasa Inggréh. How are you, Teungku Imum? Beutôi, Teungku Imum, hana meucé ka hayu, ka imum lam gampông. Na rencana peutreun, Teungku Imum. Laén ngon soe na peugah haba, Bang Isi? What is your name, Bang Isi? Geujaweueb Bang Isi, asai geuh name keu ék lah. Hana makna. Hana faedah. Soe sidroe ureueng, "Oh, Teungku meunoe, Teungku. Peunteng, Teungku. Peunteng peue?" Tanyoe meunyoe hanjeuet bahasa Inggréh, ipeungeut, Teungku. Soe peungeut? Ipeungeut tanyoe melalui media cetak, media elektronik, melalui TV, melalui HP, ipeungeut tanyoe. Ipeungeut nyan meunyoe jeuet teuh. Meunyoe hanjeuet kiban peungeut. Keu cukôp bangai ulôn teumike. Nyang ipeungeut lé awak Inggréh, nyan keuh nyang jeuet. Meusti hanjeuet, jangankan ineuk peungeut melalui HP, melalui TV, ineuk peungeut tanyoe media cetak, media elektronik, rak koran, ineuk peungeut tanyoe. U rumoh ijak hanjeuet peungeut. Ibeudôh awak Inggréh jak rumoh tanyoe. "Good morning, Father." "Alaikumsalam." Itu yang home tak ada pun, tak ada, pokoknya alaikumsalam tu. "How are you, Mister?" "Kupi ka jép," katanya. "No, no, I love you." Walai pupui peugah, "Ya, you love me." "Oh, alhamdulillah." Ulèe piak eh ke? Tidudoe hana ada pulé, takheun badi dikrek-krek alif, ma kejap. Tapi urusan. Nyang meunan jih. Meunyoe meunan nyang kai beungoh-beungoh nyang keu nyang ka jeuet. Tu'oh sidroe ureueng kadang ka jak-jak luwa nanggroe, singoh lumpuh hanjeuet bahasa Inggréh, bu kadang ka jak, kadang hana bagi. Jinoe tameurunoe bahasa Inggréh 2 thôn habéh watèe, seudangkan tanyoe ka lheueh teuntèe tajak. Nyang ka teuntèe tanyoe tajak ulèe ateueng sigoe-goe keunoe bagoe. Ya kan? Atau walu mirah taék. Ma walu mirah taék keupeue bahasa Inggréh, asai ka jeuet bahasa Jawa dua krek ka jeuet. Arek nanti mas wis kau tok ngene yo. Yo, yo, coba yo, coba mame tambe aku wis nang kene saiki. Yo. Ah, jaluk sekolah. Wah, ini, ini wedang ni. Aku buat Inggréh mam nyanyian. Aku arek ke Bali, arek Bali, yo, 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 Bali ndi? Ai, dia ngomong pengajar Bali dia, aku bu Bali dia. Paléng-paléng kau guna dah jak, ka beureh. Ya, tu. Bahasa Inggréh, oh, takheun tajak u luwa nanggroe. Tajak u luwa nanggroe kon bahasa, peunteng péng beuleu. Nyang ubé nyang ka le-le péng awak nyan meusapeue dan jahat. Presiden Soeharto lôn keumeut nyang bak droeneuh nyang malam nyoe dub noe ramé nyoe. Padum thôn imat nanggroe? Ha? 32 thôn. 32 thon imat nanggroe lé Soeharto, meusikrek tan jeuet basa Inggris. Nah, meusikrek tan jeuet basa Inggris. Soeharto basa Jawa, basa Indonesia na geupeugah. Soeharto. Na tom deungoe Soeharto pidato jameun meunoe. Dalam rangka menyelamatkan kita, dalam rangka menyelamatkan, ken ikheun. Padahai menyelamatkan, iken ikheun. Nah, dalam rangka menyelamatkan. Assalamualaikum, mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyang ka 32 thon, assalamualaikum, mana tu? Hana, hana jeuet basa Inggris, 32 thon imat nanggroe. Habibie carông that siat imat. SBY barosa cukup hayeue bahasa Inggris, dumpeue hebat, tapi siat takan deungon mat, dua boh periode. Hayeue that Soeharto nyan. Memang Teungku jak luwa nanggroe, kon bahasa penting péng beli. Sidroe ureueng Aceh, bahasa geubacut dan jeuet-jeuet meunan takeudeungoe-deungoe. Geukheun bak peurumoh geuh jameun, nyoe keuneuk jak u Jakarta tiga hawa that. Geuseuôt lé peurumoh peubuet neujak teuma droeneuh basa Indonesia hana gajeuet. Geuseuôt bak peurumoh geuh, meunyoe tapreh jeuet basa Indonesia, maté kèe-kèe nyang deungon jak. Meunyoe meunan geucok u sapat bajèe geupasoe lam krah ka kujak, sigoe hom ka kujak aju. Geubeudôh geujak aju. Meunan geujak u Jakarta, Teungku, ban deuh geuék kapai, ban geutreun kapai, siap geujak rôh bak babah pintoe geudong, ban U-turn ka U-turn, geutreun ju nyan geudong, ju bak reunyeun geutumpang ju geuieng. Geukalon ju yuk. Ban geutumpang keuieng nyan gob-gob barang jih treun. Ata akai ureueng Aceh, Teungku, tanyoe ureueng Aceh cit bak jaroe bak keuieng nyoe biasa that. Bak tumpang keuieng tanyoe cit ka meunan buet tanyoe, nyoe budaya tanyoe, Teungku, lam blang sidroe teutungkat bak jaroe keuieng tumpang. Nyoe ka na peue urusan nyoe. Buet ceumeucah pih tumpang keuieng tanyoe. Nyan dum sombong nyoe. Ipoh tanyoe lam darurat militer, wah tumpang keuieng. Baihôi lé teuntra lé awak Jawa, "Hei, kamu sini!" Jak aju sa trok keunan bak pos nyan jaroe bak keuieng, "Ada apa-apa?" Dung miseue, "Enggak apa." Rupanya di ureueng Aceh nyoe ban geutreun laju ka keu U-turn, treun laju ka keu geujak aju meureumpok moto taksi saboh. Ikheun lé taksi, "Ya, Pak, taksi, taksi." "Ya," geuseuôt keu nyan. "Kok ya aju nyan?" Sikrek jih geuya tu. Peuék ju lam moto, siap, tong, mitoe pintoe, ipasoe kopor-kopor, ibeurangkat aju. Teungoh dalam peurjalanan, itanyong, "Ke mana, Pak?" Geuseuôt sikrek keu nyan, "Ka ba lôn," basa Aceh ju, "Ka ba lôn bak hotel nyang paleng mewah." Teuma nyang hana jiteupeue lé awak nyan kon ka ba lôn hotel nyang paleng mewah. Bukan bahasa Indonesia nyan. Mungken jiteupeue lé awak Indonesia, icok iba ju bak hotel. Trok keudeh geujok péng, sa geujok péng, akhé tamong lam hotel. Ka keuh trok lam hotel geukeubah bajèe-bajèe dumpeue geukheun tingat lam até, "Meunyoe teuh peubuet keunoe mah." Keuneuk jak u Jakarta lé, geuteubiet lom. Teubiet lom, meureumpok lom taksi, "Nyang ke mana, Pak?" Geuék ju lom. Geutanyong lom, "Ka ba lôn bak toko nyang paleng mewah." Nyang ka ba lôn bak toko, toko kan bahasa Indonesia cit, kan ka jeuet toko nyang paleng mewah, ka jiteupeue. Icok meuiba teuk u Blok M keudeh u Tanoh Abang, Tanah Abang Jakarta, na Blok M. Iba u Blok M, trok u Blok M, Cina mandum meukat. Rupanya geutamong ju lam toko Cina, meunan geutamong usah geutumpang ju keuieng. Lam toko Cina, ipike lé Cina nyoe reman cit daerah nyoe, padahai nyan bandrok mantong. Geuhôi Cina nyan, "Koh, sini." Ha, ka jeuet keu Cina sikrek. Geutanyoe ajoe ateueh luweue, "Itu berapa harganya?" Di Cina nyan miseue deungon bahasa Cina, bèk pike reman nyan, wah, biasa itu. Geutanyong biasa gimana? Pèk goe lah. Bèk ikheun pèk goe, meumang aja. Ka paloe pèk goe, peue binatang mantong tadeungoe. Ka keuh deungoe tinggai, keu peumang, keu peumang jih sigoe. Enggak boleh kurang. Maka dia enggak boleh kurang. Itu yang Cina minta berapa? Ting tang ting tung lah. Di watèe ting tang ting tung meumang di Cina. Kini ke Cina kuat ting tang ting tung hantom tadeungoe. Itu yang di Cina, apa Pak bilang tadi? Itu yang kamu bilang apa? Saya bilang pèk goe, pèk goe berapa? 150. Ibu ahli Cina, oh, berarti ting tang ting tung 100 kan ya? Aduh, ka ada geupeunoh Cina. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, kai lé bèk sampai teuboh watèe nyang hana manfaat. Meunyoe meunan Teungku ka tapuwoe bak that bunoe cerita bak lahé Nabi lé nyang penting nyoe pupuk ka keuting tang ting tung lé Jakarta. Meunyoe meunan tabeuseudeukah geuyue lam agama, ka tapeugah khauri maulud, meuseulaweuet. Meunyoe meunan peue nyang taperingati lahé Nabi nyoe mandum-mandum na peurintah dalam agama. Soe Nabi nyang taperingati malam nyoe? Cit nyoe tapeugah beuyo, baloe ata ka biasa tapeugah. Taperingati Nabi, Nabi Muhammad. Jadi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang taperingati, andai kata nyoe masalah maulud bunoe. Masalah maulud. Bunoe ka lheueh peugah Pak Geuchik, bèk sampai singoh i aneuk geutanyoe ipeuhareuem maulud-maulud. Meunyoe taeu nyoe lagèe Pak Geuchik peugah, ka beutôi nyan. Uroe nyoe cit neueu bacut, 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 aneuk-aneuk geutanyoe han itong lé lagèe ata geutanyoe. Keutanda meunoe. Ureueng Aceh jameun, ureueng Aceh jameun geuseugot ôk, ureueng agam ilèe. Meuprinsip neuh, geuseugot ôk geuplah dari uneun u wie. Atau dari wie geusébèng keunoe uneun. Dan geuseugot ôk ureueng agam. Dimai ureueng inong, di ureueng inong nyoe supaya bèk sabai ngon ureueng agam geuplah teungoh. Nyan, meunyoe meunan ureueng Aceh jameun meuprinsip. Enteuk rayeuk aneuk geutanyoe uroe nyoe, cit neueu na itong lom lagèe ata ayah. Cit neueu ôk nyan lawét nyoe, uneun kon isébèng, wie kon iplah teungoh kon, ipeudong bak teungoh. Maka ata laén aliran laén. I geutanyoe jameun taseugot ôk dari keue u likot, ipeudong aneuk lawét nyoe dari likot u keue teungoh. Meunyoe meunan Teungku dub pakaian han itong lé beulagèe ata geutanyoe. Jinoe aneuk-aneuk geutanyoe Teungku han jeuet lé meupakaian beulagèe pakaian yah. Uroe nyoe ka malèe sôk pakaian beurayeuk bacut, ileue beusopan siangén, cit neueu teuk uroe nyoe kon beulai inong lagam. Ka sôk bajèe-bajèe paih ileue, teuk ileue na nyang model cukôp keutai, ka ata aneuk miet agam lawét nyoe. Nyang ileue nyan meunyoe cirét Teungku ka keu, "Assalamualaikum," juanam deungon dul. Na nyang modal siluweue payah culok aki lam plastik, barô sôk lé ileue keudéh. Barô lewat ileue meutuwah nyan. Meunyoe hana plastik, ka keupah mita geumok ata. Nyan, buet peubuet. Meunyoe meunan bacut-bacut. Nyang teutakot meunan cit. Iteuk nyan keubah lalè, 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 ureueng nyoe ka icok bacut-bacut. Nyan, lagèe contoh nyang laén. Maka maulud, maulud nyoe ka meulayeue na ureueng berpendapat hanjeuet khauri maulud. Sebab aliran dah that-that Aceh. Uroe jih kan di Aceh jameun tok dua boh aliran. Yang pertama Ahlus Sunnah wal Jamaah yang diakui oleh pemerintah. Yang kedua Muhammadiyah. Maka watèe tajak di Aceh, tapiôh bak saboh teumpat ban taeu ka meutuléh SMP Muhammadiyah. Nyan di Muhammadiyah geutanyoe ngon Ahli Sunnah wal Jamaah, geutanyoe Ahli Sunnah wal Jamaah. Nyan ka jameun meudawa nyoe. Di awak Muhammadiyah hanjeuet khauri maulud. I geutanyoe hana pre-pre peugah khauri maulud, nyan awak nyan geutanyoe han paih. Nyan barô tingkat Muhammadiyah hanjeuet khauri maulud. Nyan dalam laén kadang teuk ukeue na Muhammad Daud lom. Aliran Muhammad Daud nyan bubu nyan pajoh ka payah pajoh èk. Lé Muhammad di Aceh ukeue nyoe. Ya, nyang ka lheueh na nyoe ka na Ahmad Musaddeq di Jakarta, kan? Ya, Ahmad Musaddeq peugah droe Nabi. Ya, aliran Ahmadiyah, awak Ahmadiyah. Nyan peugah droe Nabi. Alèh nyan uroe nyoe ka na di Aceh LDII. Na, di Aceh LDII. Alèh nyan di Aceh ka na aliran, peue kheun, Gafatar. Ka na Gafatar. Di daerah Meulaboh keudéh Teungku, daerah Meulaboh na aliran laén lom. Aliran lé Teungku Muda peue hana teupeue nan. Ha. Na nyang model di daerah-daerah, u Meulaboh keudéh daerah Teungku Bantakiah jameun keunan. Daerah Beutong keunan. Nyan daerah Beutong na aliran saboh Teungku, nyan jak u haji hana payah jak keudéh u Tanoh Suci. Na haji droe awak nyan daerah nyan. Na watèe-watèe bak saboh watèe jak keunan bak teumpat nyan, ék keunan lam glé, na haji hinan ipeugah. Asai ka lheueh jak keunan nyan ka lheueh jak u haji. Nyan. Meunyoe meunan ka rupa-rupa aliran. Ya. Meunyoe meunan Teungku cit neueu, jameun di Aceh siap ban tajak, siap ban taeu rumoh sikula Muhammadiyah, SMP Muhammadiyah. Alèh nyan trok bak meuseujid, itu jeuet tuléh Meuseujid Muhammadiyah. Meunyoe kon ata lôn peugah Teungku, malam nyoe neubeudôh neujak Kuala Simpang. Bak neuwét neutamong terminal cit neueu ubé raya meuseujid nyang meutingkat tuléh Meuseujid Muhammadiyah. Nyan, i gob ijeuet tuléh, Muhammadiyah tuléh. Itanyoe ahli sunnah wal jamaah hana tuléh-tuléh. Itanyoe ka hana Teungku ban tajak soe meunasah, barôh bugeng, ahli sunnah wal jamaah. Ya, hana tuléh nyoe. Meuseujid Al-Kubra Kuta Binjai ahli sunnah wal jamaah. Ya, hana tuléh nyoe. Nyan gara-gara hana tatuléh, ujong-ujong icok lé gob. Nyang keujeuet nyoe tanyong bak lôn uroe nyoe, nyoe ka payah tuléh mandum, ah. Meulasah, meulasah payah tuléh. Yub ahli sunnah wal jamaah. Toh contoh teupeu icok lé gob, neu lam raya teumeung cok lé gob, jangan ka lam ubeut. Sigob cit lam raya ilée cok, ban teumeung cok lam raya, lam ubeut ka beureh. Meuseujid Banda Aceh. Meuseujid Banda Aceh, meuseujid keubanggaan ureuëng Aceh. Iteumeung cok lé gob. Uroe nyan beudôh tanyoe ramé-ramé jak u Banda Aceh ureuëng-ureuëng dayah jak lakée pulang meuseujid Banda Aceh ka iteumeung cok lé Wahabi. Ka cukôp ilhab pih geutanyoe. Nan teupeu ilhab tanyoe. Meuseujid-meuseujid droe jicok lé gob jak lakée pulang. Pane lakée jih, jih ata nyang talakée biasa tagoe. Sidroe ureuëng geukheun neubi boh limeng dua boh, nyan ata droe pada gob. Ata gob. Neubi boh glugo dua boh, neubi boh kuyun dua boh, nyan ata gob. Meunyoe ata droe teuh, meunyoe hai takheun teubiet, teubiet takheun. Meusti lam meuseujid, teubiet lam meuseujid kamoe, han ka tem, utrong kaya ngeumar keuh. Nyang meunan ju. Itanyoe kan beudôh preh teken gubernur. I gubernur pih tan watée. Ka keuh geuteken lé Mualem. Watée geuteken Mualem, beudôh ureuëng cok Mualem gulam lom, tuléh lom, pahlawan Aswaja, pahlawan ahli sunnah wal jamaah. Hei, kok bangai ureuëng tuléh. Nyoe, meuseujid droe tacok pulang pahlawan. Iji pahlawan ata gob tacok nyoe. Meusti lagée uroe nyoe, nyoe teungku tareubot keumeurdekaan nanggroe droe teuh. Talakée beumeurdeka, nyan barô pahlawan. Lagée ureuëng muprang-muprang maté bak geureubot, nyan barô pahlawan, tacok ata gob. Nyoe ata droe-droe dulu tacok lé pahlawan. Pahlawan. Pahlawan kesiangan. Iji nyang pahlawan ahli sunnah wal jamaah, gereja nyang na di Aceh, gereja nyan beujeuet tacok. Tapeugah keu meuseujid gereja. Awak-awak lam gereja tasintong u luwa ai mandum. Nyan barô pahlawan. Nyan meuseujid droe teuh pahlawan Aswaja. Ijih kon bu meuseujid teugeudi hai bi meuseujid soe peutheun, ureuëng-ureuëng peutheun langkung tadi. Nyan pahlawan. Peue teken-teken? Adah ni teken di meuseujid nyoe Wahabi dalam, utrong luwa. Yahudi dalam, peue lom di dalam. Teubiet kah nyoe meuseujid ahli sunnah wal jamaah. Nyan meunan, tapi ureuëng nyoe kon gu. Nyan Banda Aceh nyang deuh meuseujid nyan saboh nyang ka cok pulang laén dum gu. Nyang meuseujid-meuseujid Banda Aceh nyan macam model gu. Na nyang dalam kon jamaah tabligh di dalam. Hana patéh. Lôn barosa nungku pat ngon Kudin, na Kudin pat. Di kamoe dua ho lam pulo meujak, lôn woe Meulaboh lôn piôh. Kudin Bukit Raja. Lôn piôh lam saboh meuseujid di lam pulo. Dum awak ahli awak jamaah tabligh di dalam. Sampai kamoe duek peugah-peugah haba ngon awak nyan. Nyan ka lam meuseujid laén, di Banda Aceh dum nungku nyan, daerah aneuk galong nyan, tamong keudéh u dalam nyan. Nyang daerah nyoe ubé-ubé raya meuseujid awak nyan dum gu. Meunyoe meunan jak peugah teuk nyan, laén-laén payah tacok. Nyan baru pahlawan. Maka hadirin yang berbahagia, nyan keuh, meunyoe meunan uroe nyoe nungku meuseujid ka abéh icok lé gob gara-gara nyang teudeukok meulasah-meulasah icok lé gob. Aneuk-aneuk nyoe uroe nyoe icok lé gob nungku ipasoe iéleumé gob dalam. Maka teurakot nyoe ukeue mulod-mulod hai tem lé. Nyan jipasoe ata gob. Ah, sini deungoe teuk, ulôn tapeugah keu ceurita mulod. Soe nyang taperingati Maulid Nabi? Nabi Muhammad nyoe luar biasa. Sitaeu lé lôn peugah bak dasar. Nyang peurtama, Allah Subhanahu wa Taala watée geupeugét Nur Muhammad. Watée lheueh geupeugét Nur Muhammad lé Allah Taala, Allah Taala neupandang ateueh Nur Muhammad, neukalon ateueh Nur Muhammad. Watée neukalon ateueh Nur Muhammad, Nur Muhammad nyoe sujud di hadapan Allah limong goe sujud. Maka kareuna limong goe sujud, nyoe keuh dasar geupeuwajéb seumayang keu geutanyoe siuroe simalam limong boh watée. Nyang keujeuet, walaupun geuék Nabi Isra Mi'raj, geupeuwajéb lé Allah 50 watée, akhirnya tinggai bak limong watée. Pakon tinggai bak limong watée? Kareuna Nur jisujud limong goe keu Allah. Rupanya akhirnya Allah Taala neupeugét saboh ceureumen, geuboh nan ceureumen hayah. Ceureumen hayah. Peue makna hayah? Malée. Meuceureumen malée. Pakon? Kareuna watée geupeugét ceureumen nyan, Nabi, Nur Nabi, ikalon droe lam ceureumen nyan. Watée deuh lam ceureumen nyan tari that-that, malée Nur Muhammad nyoe, pansan Nur Muhammad. Pansan. Sehingga dudoe neupandang lé Allah ateueh Nur Muhammad watée ka puléh, neueu lom, Bak watée yo that-that nur nyoe, meutat-tat nur Teungku, neupandang lé Allah, sehingga meureuôh nur Muhammad. Watée meureuôh meutijoh-tijoh teureuôh ilée phon nam boh tijoh. Nyoe keuh bak reuôh nur Muhammad nyoe Allah Taala geupeugét nyang peurtama bak nam boh tijoh. Tijoh nyang peurtama, titik nyang peurtama bak rot nyang tijoh nyan geupeugét keu Saidina Abu Bakar, sahabat Nabi. Nyang keudua jeuet keu Umar, nyang keulhée Utsman, nyang keupeuet Ali. Nyang keujeuet Saidina Umar nyoe teungku kan awai masa jahiliyah gobnyan kan geupoh aneuk-aneuk geuh. Ureuëng paleng kha di masa jahiliyah. Meunyoe basa nyoe meunoe tapeugah lé Teungku, nyang ka salah deungoe. Watée nyan kan golom Islam Umar. Watée golom Islam Umar cukôp kreueh ureuëng. Dua droe ureuëng cukôp kreueh watée nyan Teungku nyang batat that-that. Peue nyang geupeugah Nabi lawan sabe. Nyang peurtama Umar, nyang keudua Abu Lahab. Nyang cukôp batat. Bak saboh watée geumeudoa Nabi, "Ya Allah Tuhanku, ban dua droe ureuëng nyan ya Allah, salah sidroe beu tamong Islam." Rupanya geutueng doa Nabi, geupeutamong teuk Umar, nya geujeuet saboh. Maka Abu Lahab sampai maté hana tamong Islam. Nyoe gara-gara doa Nabi. Pakon watée geumeudoa salah sidroe geumeulakée, "Ya Allah, salah sidroe ureuëng nyan dua beutamong Islam." Umar, pakon Umar tamong Islam? Karena bak dasar nur lipat jeuet Umar bak nur Muhammad. Nya geujeuet Umar geuseutôt Nabi. Hadirin yang berbahagia, ka Umar, Utsman, Ali peuet boh titik. Ali nyan tijoh reuôh nyang keulimong geupeugét lé Allah Maul Wardi, ie bungong mango nyang mangat bée. Nyan jeuet bak nur Muhammad. Ali nyan nyang keunam Rudzun. Di Rudzun bu nunggu, ya, breueh, ya, jadi dia dah jauh blang. Jadi bu nyoe ék putroe nyoe, maka ureuëng nyang pajoh bu sunat geumeuseulaweuet keu Nabi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Baru dah pajoh. Geurok. Alhamdulillah. Kita nyoe pandai meunan. Wah, dah pajoh. Habis silah. Inoe lawét nyoe, barokan bismillah, lawét nyoe kon habis silah. Yue pabéh mandum. Apa jeuet, geurok geupak ku cukup mangakuah. Ha, padahai alhamdulillah. Nya, dudoe jeuet lom reuôh, iteubiet lom reuôh. Nyan keuh bak reuôh-reuôh dudoe nyan, maka geupeugét Allah keu macam-macam. Geupeugét syeuruga, geupeugét nuraka, mata uroe, syeuruga, macam-macam lah. Jeuet keu manusia, nyan keuh bak reuôh, ya. Rupanya Nur Muhammad nyoe, watée ka neupeugét Nabi Allah Adam, geucok lé Allah Taala geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Rupanya deungon watée lahé nabi-nabi laén, iminah nur nyan. Meutuka nabi, duek bak nabi laén, lheueh Nabi Adam, Idris, kan, Nuh, Saleh, macam Hud, iminah, iminah, iminah nur nyan. Iduek, iduek, iduek sabe. Rupanya akhirnya jiminah lom bak sidroe ureuëng nyang kon nabi. Soe nyang kon nabi? Abdul Muttalib. Nek Nabi. Dari Abdul Muttalib nyan, bak saboh watée Abdul Muttalib aneuk geucukôp ramé, geumeudoa lom bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubi lom keu lôn aneuk agam saboh teuk, ya Allah." Lahé teuk Abdullah. Iminah lom nur nyan bak nyang kon nabi, itulah Abdullah. Meujiduek ateueh bak dhoe Abdullah. Abdullah cukôp dari iduek bak dhoe lom. Nyang keujeuet ho nyang geujak Abdullah peungeuh meucahaya. Bak dhoe geupeungeuh, geuteuôt lé ureuëng inong nyang na lam gampông nyoe, "Hai Teungku, kon ma ayah Nabi Teungku, ayah aneuk miet lôn peungeuh bak dhoe." Pakon peungeuh, pakèk teuntèe malam jak lhôk peulandok. Nyan hai tam lawan. Dubna tari Abdullah, meunyoe bahasa lawét nyoe Teungku, aneuk inong nyan dum pungo keu Abdullah, masa jameun ka lagèe nyan. Kugalak aneuk-aneuk dara dum kutagalak keu Abdullah. Nyan malam Teungku, meunyoe bahasa ureueng hana deungon, i malam jak garo-garo bintéh rumoh Abdul Muttalib. Geubeudôh Abdul Muttalib jak jingok dan jila pusu krah kru. Mangga meuriti aneuk inong dum jak garo-garo bintéh jak kalon Abdullah. Tari that-that. Bak lagak that-that Abdullah hana tu'oh peugah pih. Sehingga Abdullah dudoe geucok keusimpulan lé Abdul Muttalib keuneuk peukawen Abdullah nyan. Watèe keuneuk peukawen Teungku geupeugah peungumuman, peungumuman lam gampông Abdullah lôn keumeung peukawen. Ubena ureueng nyang na aneuk geulagak-lagak Teungku mandum geujak peutaba Abdul Muttalib. Abdul Muttalib! Abdullah keu sinyak lôn mantong. Sinyak lôn baroesa mantong S2 nyang masa nyoe. Keu ureueng laén hai. Hebat sinyak lôn, sinyak lôn kok kulkas ka na peue meu-éh. Teuôt lé ureueng laén, Abdul Muttalib, sinyak lôn perawat jih. Macam dum peutaba, geukheun lé Abdul Muttalib, hai, hai. Keuputosan bak Abdullah. Kiban nyang ikheun lé Abdullah. Ya, lagèe lé. Eunteuk tapeugah ngon soe rot meukawen Abdullah. Ingat Aminah. Buka lé, nyang peureulèe peugah keu nyan lé. Abdullah nyoe geupeulahé lé Allah di teungoh-teungoh jahiliyah cukôp tari. Tari that-that. Tapi ubé na ureueng mandum galak keu Abdullah, Abdullah hana peureumeun. Meunyoe sangkira Abdullah mantong lawét nyoe, Teungku, nyan rata aneuk inong, kupeulom aneuk inong lawét nyoe ka beuhe-beuhe nyan dari jaoh ju ikheun, "Abdullah, lihat dong kemari, sombong banget." Tagob lom, "Abdullah, pin BB-nya berapa?" Na nyang batak lom, "Abdullah, kode emailnya apa? Kita ketemuan di FB ya. Jangan lupa di-add." Bah, tak ada winyoe nya, ida kawan. Di Abdullah ayah Nabi geupeulahé lé Allah di teungoh-teungoh jahiliyah. Dubna jahiliyah, haji neu. Nyang peurtama jahiliyah nyan iteumah patong beurhala. Sampai ikheun lé lagu lé aneuk miet. 600 thôn Nabi Isa, tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malèe lé dum manusia, agam ngon dara ka lagèe hewan. Han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan. Jadi, seumah patong beurhala. Nyang eu bak kayèe, seumah bak kayèe. Tapi meunoe Teungku, jameun jahiliyah pané teuma di Arab nyan pané bak kayèe. Nyang le seumah patong. Patong nyang kaya-kaya, peugöt patong nyan meuh. Seumah. Oh, gasien bacut, pirak. Gasien lom, teupông. Peugöt seumah, watèe ka han ék seumah lé, han ék pike lé, Teungku, wiet boh idong Tuhan pajoh. Lheueh ôn punyueng Tuhan pajoh, pajoh Tuhan, Tuhan ni Tuhan hana peugah sapeue. Nyang ba. Rupanya Teungku seumah patong beurhala, itu jahiliyah. Nyang keudua, awak jahiliyah Teungku asai lahé aneuk, bai eu inong. Bai eu inong, nyan cok ipoh maté. Sampai Saidina Umar pernah geupoh aneuk droe geuh. Di Saidina Umar bak saboh uroe geuneuk beurangkat, Saidina Umar na dua boh peudeueng sajan. Peurumoh geumumè, geukheun bak peurumoh, "Nyoe pat peudeueng lôn tinggai keu gata saboh, ilôn lôn ba sajan saboh." Geukheun bak peurumoh, "Gata teungoh mumè, nyoe watèe lôn woe singoh. Meunyoe lahé aneuk nyoe inong, nyoe peudeueng nyoe ngon koh takue aneuk. Cok peudeueng koh takue. Meunyoe teukeudi jih agam, cok peudeueng nyoe jok keu jih peurunoe jih cara muprang." Dua fungsi peudeueng nyoe. Rupanya geubeudôh beurangkat Saidina Umar jak muprang. Meubuleuen-buleuen geujak Teungku, habéh saboh nanggroe jak saboh nanggroe lawan prang, rupanya lahé aneuk paih inong. Watèe lahé inong Teungku ban geu-eu lé mak bidan inong hana geutu'oh peugöt lé peurumoh Saidina Umar. Uma paki lé inong. Watèe geuneuk poh maté Teungku, geuneuk cok peudeueng, geuneuk jak, teukeue tari that-that. Teuingat lam até han roh that-that, paki teuma. Sampai dudoe geumupakat ngon mak bidan, geuubah keu agam. Nyan tu'oh geuubah keu agam, artinya geupeusok bajèe, bajèe agam. Geupeukoh ôk lagèe ôk agam, geupeugah lagèe agam. Laén kiban taneuk ubah, meusti ata jih kiban taneuk ubah, ka hana mungken tayue lah nyan. Bak hana madat teukeudi na meusti lah hana barang. Rupanya ubah hi mantong. Peusok bajèe agam, sileue agam, sampai ka rayeuk. Sampai woe Saidina Umar, watèe geuwoe Saidina Umar, geupeungét lé peurumoh. Tanyong kiban nyan lahé agam. Ban geu-eu pa, ié pa, ban geu-eu Saidina Umar meuhi aju agam. Oh, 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 agam, sileue, sileue agam. Nyang keujeuet pakon aneuk dara uroe nyoe meuhi peugah-peugah meunan, nyan keuh aneuk Saidina Umar jameun yue gohlom Islam. Rupanya akhirnya sampai geukheun lé Saidina Umar, geucok geuba bak padang pasir, geupeurunoe ateueh karaté, nyang peurunoe karaté. Peurunoe ilmu bela diri, geupeurunoe Saidina Umar siap, siap, macam dum jurus. Siuroe, dua uroe, lhèe uroe, sampai ka jeuet. Watèe ka jeuet, Teungku, bak saboh uroe geukheun lé Saidina Umar, "Ci lawan lôn." Lawan deuh, watèe lawan meulhô geurumong-geurumong bèrèh that. Sehingga ibeudôh aneuk Teungku adak bak saboh karaté keunan sipak watèe, wah, sipak manyang that, geutigom bak gaki Saidina Umar, bah, geubeuet. Watèe geubeuet, brong beureutoh luweue. Kan jameun ka hana kolor nunggu. Watèe beureutoh luweue meu-eu ju keunan. Peue jeuet agam hana tanyan. Ka kon agam, ya. Geuteupeue lé Saidina Umar sampai dudoe geucok geukueh uruek geutanom udeb-udeb. Ya, itu jahiliyah. Jadi awak jahiliyah ban lahé inong, siap ibu inong. Icok aju nunggu imat pam bak bintéh. Ipèh aju inan meunyoe maté ka keu maté, hana maté, ikueh uruek itanom, nyan ban. Pakon meunan? Sabab meunoe jipike lé awak jahiliyah, awak inong hana pat pakai. Tapakai jak muprang hana teuga ureueng inong. Alèh nyan hana yo ureueng pih, lam prang pane yo ureueng inong. Boh contoh jinoe, tanyoe jak bak jalan, nunggu malam na sweeping bak jalan. Meusti trok polisi, polisi agam. Cit yo tu, belom malam kan. Bak idong sap, pep, yue prit. Pinggir, Pak. Ijak polisi sap, idong bak kaca moto sap. "Selamat malam, Pak." Nyang pasti sot, "Malam." Tajeuet mayang meusti meunoe keuh. "Selamat malam, Pak." "Siang." Tajeuet keuh. "Hah? Dari mana ini, Pak?" "Dari Lhokseumawe." "Mau ke mana ini?" "Rencana ke Langsa, Pak." "Oh, bawa apa ini? Sabu-sabu ya?" "Enggak, Pak. Kita enggak bawa sabu-sabu, Pak." Ya, tu. Cit yo di agam, cit meunyoe inong. Meusti malam polisi inong dong sweeping, "Selamat malam." Nyang beutôi lé ureueng moto, "Malam juga, Dek." "Surat-surat kendaraannya, Pak?" Baru geujaweueb, "Yang ada surat kawin, boleh, Dek." Nah, ni. Meunyoe meunan teungku kan, cit ureueng agam yo, maka ipike di jahiliyah. Ureueng inong tayue muprang hana teuga, tayue beuet barang brat-brat han ék lé ureueng inong. Meunyoe meunan tugaih ureueng inong nyoe cit hana le, tugaih geuh nyan lhèe macam tugaih. Nyang peurtama di sumur, nyan tugaih ureueng inong, bak mon. Bak mon peue tugaih ureueng inong? Teumeurah. Nyang keudua di dapur, peue tugaih? Meugun. Nyang keulhèe di kasur, peue tugaih? Hai, bubuet manukui. Ya kan? Meunyoe meunan di sumur, di dapur, di kasur, di kasur, di dapur, di sumur, nyang keunan lhèe macam. Meunyoe meunan kureueng fungsi, maka cok ureueng inong poh maté. Ya, icok ureueng inong ipoh maté, itu jahiliyah. Ka? Akhirnya nanti taulang lom bahasa nyan. Nyang keudua, nyang keulhèe, nyoe jahiliyah mabök luar biasa. That teuga mabök. Pakon mabök? Sebab di Arab meunoe dua boh musim. Nyang peurtama musim su'um di Arab. Su'um that-that, watèe su'um, su'um that-that. Nyang 2014 baroesa teungku, watèe lôn sideh ngon Abu Ipai Pasi, teungku su'um. Bak su'um that-that sampai teungoh jak-jak lam tanoh hareuem sampai lôn kheun bak Abu Ipai Pasi, "Abu, na ujeuen-ujeuen di Arab, Abu?" Geujaweueb lé Abu, "Na langka, meunyoe na sithon sigoe," bah lé Abu, "sithon sigoe ujeuen." Sampai lôn kheun bak Abu, "Meunyoe dumnoe su'um Abu, payah tameudoa lakèe ujeuen Abu." "Nyoe, nyoe," kheun Abu, "nyoe." Ah, keu dudoe lôn kheun nyan, lôn payah hana lôn doa. Ya Abu, pisang hom hana cit. Kamoe meujak ju keudeh u Mina. Teungoh jak ju ngon tapak sampai peugah-peugah haba ngon Abu. Rupanya ka padum uroe di Arab, meuitôh ujeuen. Itôh ujeuen dua uroe, itôh ujeuen, ujeuen nyang keuphon agak meubreng-breng meunan, ujeuen geurimih-geurimih meunan, hana that brat. Dudoe sigoe teuk itôh leubat lom. Leubat ju lôn dong ateueh hotel lôn ujeuen cukôp teuga. Nyang padahai ban lheueh lôn meuceukat bak Abu Ipai Pasi. "Abu, na ujeuen?" "Silangka," kheun Abu. "Ka itôh ujeuen nyoe." Nyang ban lheueh lôn peugah, "Ka itôh ujeuen." Alah, soe keuramat alah Abu lé lôn. Hana doa kamoe dua meuh. Hai nyang ka jeulaih geuh nyan, ilèe geuh nyang ka jeulaih geuh nyan. Malu soe doa lé sigoe-goe geuh dah. Bukai lé. Nyang lôn peumeuk peugah keu nyan. Nyang lôn peumeuk peugah, di Arab watèe su'um, su'um that, watèe leupie, leupie pih luar biasa. Pakon leupie? Watèe ipot angén hana bak kayèe nyang peureuseh lagèe lam blang nyoe luku di Arab. Ban taeu sagoe jih, pat bukét ideh, bukét hana bak kayèe. Rumoh nyang ka ateueh bukét nyan. Watèe jipot angén, bum, jibeudôh abée-abée peue nyang na. Nyang keujeuet 2015 baroesa di haji sampai reubah kren, keunan kren-kren nyan reubah. Angén teuga that. Jadi watèe musém leupie meukhib-khib leupie. Leupie nyoe. Nyan keuh watèe leupie nyan awak-awak jahiliyah ijieb minuman. Ijieb minuman. Pakon ngat su'um tuboh. Nyang keujeuet ureueng jieb minuman su'um jih. Nyang keujeuet ureueng watèe ka keunong minuman nyoe nyan, geu-eu gob sang-sang ubé ôk mata, nyan sang geuuek gob padahai droe ubé ôk. Tang-tang ék geupoh gob dua droe. Nyan, neukalon. Rupanya nyan keuh awak jahiliyah mabök luar biasa. Alèh nyan nyang keulimong, han meutudoh keulimong lé. Alèh limong lé nyoe nam. Pokok jih jahiliyah meujudi teuga that. Judi luar biasa jahiliyah. Alèh nyan jahiliyah teungku meurampok pih na. Alèh nyan nyang hayeue lom jahiliyah, ipeurkosa ureueng lam kawan ramé, nyan pih hayeue lom. Lam kawan ramé peukosa ureueng. Maka lam kawan ramé nyan hana bak meusom. Kon lagèe tanyoe luwah that bak meusom. Di tanyoe beudôh hana agam saboh icok na dara saboh nguli telepon kui peuék bak punggong undang. Ui bati ngai nyoe kupeukosa. Lati tinggai nyoe kupabéh uroe nyoe. Mahok bang. Bak hotel hana péng. Ui balak blung mi pulot lam bang. Dah ka lheueh buet ka jadi. Hana bangoe musém blang luwah lagèe blung lam bak bidang. Blung lam bak meriah. Oh, hana tuho lé, kudeh binéh laôt iba, poi wei na, bak binéh peuti. Upat na teumpat, oh, na bak teuke, blung lam bak teuke. Na bui na dua boh. Ikheun lé bui nyan, ka jeuet minah nyoe ka trok bui laén. Ikheun lé bui agam bak bui inong tanyoe hana ijazah, awak nyan na ijazah, minah tanyoe. Tanyoe tapeugah proposal paléng tanyoe. Hana tanyoe asai buet. Di awak jahiliyah hana teumpat. Hana bak kayèe Arab, hana bak kayèe. Itu ada ureueng hana bak kurma, bak kurma kon di Mekah, di Madinah tadi. Jadi di Madinah nyan teungku dari Mekah Madinah meunyoe tajak 8 jeuem perjalanan. 8 jeuem dari Mekah Madinah, moto 8 jeuem, iplueng moto 130. Moto bus, moto lagèe moto Kurnia, 130 itu gengga, itu. Ada nyan gua hana yo di deh, cara-cara hai bak moto, nyang mesti teukeudi teungeut supir, hana yo, teungku hana langlung nyang ban hebat. Ha, maka hari langlung sebab hana lueng Arab. Nyang keunan hebat wah, nyang kon lagèe dia, 120 nyoe malam, pluh teungeut, pluh maju langlung ku. Ban jaga tiga, ka lam kubu dia. Ban jaga keu lé langlung lam kubu jaga. Jaroe meuraba-raba, na geutanyoe malaikat, peue meuraba-raba lam jaroe. Rukok lôn, oh, teuh rukok lam kubu. Lam kubu rukok, ku hambo keu alat rupiah keu malaikat. Bukai lé. Di Arab ku 120 jiplueng moto, bui, teuga gah nyoe. Jalan cukup lagak, gua ge lam blang nyoe ju. Ubé raya jalan jiplueng ju moto, nyang ban hebat. Jadi, keu lagèe meunan nyoe. Jadi, dari Kuta Binjai, 120, trok tu, weh, hana aku, habéh binjai-binjai tu, dah, Bang. Iplueng jalan, blung, blang, blang. Sikap meunan dia nyoe, tekongan, tutu, payah tarék. Idéh hana rem-rem nyoe, tutu hana. Tangka lagèe iplueng lam blang nyoe, ku mangat. Lôn tuan, lôn kalon iplueng moto, ku na nyang 120 iplueng moto, ibeudôh supir awak Syria, ka tuha supir. Ibeudôh idong meunoe iman moto. Igilho keudéh gah siblah ibeudôh meunoe idong icok rukok nyoe tu. Rukok-rukok ulôi piang. Dan nyang lingon lôn tuan Teungku Faisal, nyang bui lôn ibu geutanyoe nyang pat gampông di Syria, Pak. Kiban keadaan di Syria lagèe nyoe, panah ibrai, jipieng ipieng rukok, rukok oh ipieng lah. Ya, bukan deh. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang lôn keumeung peugah, awak jahiliyah nyoe peukosa ureueng keu lam kawan ramé. Hana bak kayèe. Ban ijak siap, ijak nyang raya-raya awak Arab. Lagak-lagak that, nyang ganteng-ganteng that. Nyang agam, raya panyang. Ilôn ku sampai malam nyoe, nyang golom pernah lôn lakèe dong inoe Aceh. Golom pernah lôn lakèe dong putôh ngon gob. Nyan hantom lôn lakèe dong putôh ngon gob. Neuhai dong putôh sigoe jih, nyan hantom lôn lakèe. Tapi watèe trok u Arab tu, ku roh lôn lakèe dong putôh ngon awak Arab. Nyan duek ganteng ni. Lôn kalon saboh teungoh meukat, ku badan cukup lagak, badan bajèe-bajèe jubah itu, idong mancong meubeurewok. Lagak that ureueng sampai lôn kheun bak jih, "Akhi, khamra wahid." Ha, lupa lôn khamra wahid kon, lupa wahid payah turi nyoe di. Wih, Kuta Binjai. Lôn peugah khamra wahid, wahid nyan peue jeuet putôh sigoe. Wahid satu jih. Jih lôn kalon lam moto watèe beurangkat dari Mekah Madinah, gung, sijeuem siteungoh na peurjalanan, siap idong moto lagèe bak galon. Idong ju iék na nyang muda, dua droe dalam. Ipeuék kotak, aduh, ipeuék kotak kueh makanan. Ibagi jih ikheun, "Wahid halal, wahid halal, wahid halal." Ilôn bak ikheun wahid halal, ku seunang até nyoe lôn wahid halal. Até bak maé hareuem. Lôn beukeu nyang ureueng laén cit ka hana meurumpok sapeue, nyang keu lôn Wahid Halal, Wahid Halal. Nyang pai, oh, itu ni idang rupanya kon. Wahid satu, satu halal, saboh haleue, saboh haleue. Bèk cok dua boh hareuem ibu. Nyang bah rupanya. Idéh di Arab meunan gob, ya, saboh, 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 beurata, keu lagèe bak tanyoe nyoe. Itu nyoe biasa keu gob saboh, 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 keu droe cukup jai. Nyang keu jih nyoe han maju-maju keu sabab droe teujai. Barô lom peugah lom teuk nyoe ukeue lagèe nyoe karab Meulayu keu nyoe, nyoe ukeue ka Meulayu lom, nyoe ka Meulayu kompanye-kompanye ukeue. Nyang ka Meulayu lom, syedara-syedara nyoe akan teupeugöt Aceh nyoe beugöt lom. Nyoe ka na keuseumpatan nyoe uroe nyan BO teuk sagai hai bi nyoe sabe nyan daya hai deungoe. Ha, sabe BO teuk, sabe BO teuk, nyoe cit BO teuk, sibak rukok teuk, rukok lhèe piang, lhèe piang, hana teut-teut. Payah habéh muka dan mamoe. Ha, bukan lé bèk tapeugah payah rot nan bèk hana deungoe. Ka tadeungoe, cit ka na nyang teusinggung na kawan, bèk na peugah nyan nyang gian ka beutôi that taleuek nyoe. Lubong. Tanyoe ka jameun ka buet meuta-ta tasot jalan nan co laju-laju wéh meuseujid ini, ada 70% aja. Aja meuseujid Madinah tu dia buka bubong itu. Ya. Nyata hasil Aceh 70% ada di kén. Tak le dah memang maju dah ni, waktu ni ka hana pakai bubong nyan, anti ujeuen nunggu. Han bulu tu nyoe hana ujeuen. Watèe lôn duek lam meuseujid Madinah ku, watèe ka beungoh ureueng ka beu woe. Ureueng tanyoe nyang ban beungoh na nyang poh 7 ka woe-woe laju lôn, na lôn woe-woe lôn duek keudroe. Watèe lôn duek-duek rupanya ka poh 8 ku, nyan pucak meuseujid i Mina Madinah. Nyang pucak-pucak meuseujid nyang tumpôk-tumpôk nyan i Mina. Rét lueng. Na ureueng teungoh geumeudoa, ku na pernah teungoh geumeudoa, ureueng jingok watèe bang geu pucak hai beurangkat, geupike kai Mina pucak. Ya Allah, ya, minta maaf brat geumeudoa. Padahai pucak pakai hidrolik ji pakai. I Mina pucak nyang teuhah mandum meuseujid ku. Eunteuk watèe ka su'um, nyan pucak hai kita bak cing jak bak sat iduek lom ya. Lôn pike nyoe nyang hayeue Teungku, bak i Mina lôn hana hayeue, bak i gita lom hayeue. Meunyoe i Mina mantong na i Aceh. Watèe angén badai i Mina pucak-pucak na i gita lé. Nah, nyoe luar biasa ya kan? Meunyoe Mina, nah, di Pulo Aceh, di Pulo Aceh watèe tsunami Teungku pucak-pucak meuseujid ijak binéh glé. Pulo Aceh tu sabab. Watèe lôn jak keunan, pucak meuseujid na lé lôn deng pucak meuseujid na pucak. Ipak pucak angguai bak binéh glé jih. Oh, keudeh jak nyoe Teungku, bapok di keudeh lé tsunami. Mana kita lé, oh, tak kita lé. Nah, i Madinah i kita lom. Nah, tapi hayeue cit daerah nyoe tu boleh Minah lé kita lé. Nah, ni bantuan. Ya, awak droe tu, ya, awak droe tu. Mulai phon watèe sampai trok lam gampông awak droe tu. Dong na kejadian. Lôn panitia meuseujid gampông. Ha, nyang ka lôn peugah, lôn panitia meuseujid gampông. Ngon meuseujid nyoe lôn raya meuseujid lôn. Hana patéh neujak gampông lôn. Lôn dua boh meuseujid lôn panitia. Ubé raya buka meuseujid péng lôn peusapat bak masyarakat, siuroe-uroe sigoe Jumat 2.000. 2.000 lôn peusapat péng. Lôn peugah meuseujid ka tidong kukop lega, ka dum na, tapi bubong hana lôn cit. Baru ka tidong-tidong tameh dum that raya meuseujid. Baroesa ibi di bantuan. Ibi bantuan watèe jak peugah bak lôn seunang até-até, kurang bèe 2 miliar bantuan. Ijok teupèng BO, ukeureuja aju, uroe-uroe malam ikeureuja. Meunyoe han patéh cit neujak, lampu-lampu sorot lôn pakèk, mandum lampu sorot, uroe malam-malam ikeureuja. Teungoh keureuja-keureuja, ibi péng nunggu buleuen 10. Akhé buleuen, akhé buleuen 10, buleuen 11. Ibi péng bantuan buleuen 11, maté buleuen 12. Teungoh takeureuja, ka maté anggaran. Ilôn ka tidong utang 100 juta leubeh, pai. Ka maté anggaran, tatanyong hana lé péng, hana lé, ka maté anggaran. Nyoe teungoh kubuet Yasin, beumaté ureueng peugah anggaran nyan, ngai lét mai. Hana, nyang keudum nyan. Maka ya peungeut tanyoe. Ipeugah alasan tidak bisa bekerja ini itu bulan-bulan, poh triplek tapeugah. Hai buleuen 11, buleuen 12, maté sibuleuen, buleuen meuseujid. Kecuali bak jeunah prek ipeugah. Kan? Alèh nyan meunyoe péng keu meuseujid, maté ngaran lapangan bola, hana maté. Ipeugah kantô peuti, hana maté, peunteng that kantô peuti nyang peunteng that, peunteng that. Bayeue tu nyang hana kantô peuti, hai tu rahmat wajée. Nyang kantô-kantô laén peunteng that, pokoknya meuseujid hana that peunteng, jeuet meunan-meunan. Nyoe meuseujid nyoe kan. Nyang patéh kèe-kèe hana lé meuseujid. Meunyoe neupreh bak peumeurintah, meunyoe neupreh bak peumeurintah. Tapi beuneutem ureuëng gampông, nyoe leubeh-leubeh nyoe blang, neumeukaôi-kaôi bak Allah. Asai teungoh neumeupadé neupeugah, "Ya Allah, Tuhanku, pulan, ya Allah, meuseujid, ya Allah, Tuhanku. Nyoe trok jakeuet, ya Allah, lôn boh, ya Allah." Panitia mutang ju lam masalah. Alheuh nyan weuek padé meuseujid, tiep-tiep teungoh sapo ju, ci neueu ujeuen geubi lé Allah makmu lé. Bèk tapreh lé, laén hana peue preh tu. Kon mandum. Lôn panitia meuseujid muphom that. Ha, watèe ibi péng uroe nyoe ibi dana aspirasi kepada geutanyoe Syiah, ibi péng 50 juta. Na nyang modal plah dua, 25 juta po. Tanyoe teken 50, cok 25. 25 tu hok bagi keu jén, keu hantu beulau lé, soe-soe tuyul keu. Ha, keu kupi awak nyan, kon kupi, teungku, lampôh-lampôh kupi, beulau. Peue tapeugah meunan, cit ka muphom mandum meunan cit. Teuma ka meubudaya seumeungeut geutanyoe. Yue teken bak tanyoe 100, iteubiet péng 470 tanyoe, laén ka keudeh péng 50. Nyang meunan-meunan dah, buka bèk panyang that na. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, nyang teungoh tapeugah bunoe keu jahiliyah. Raya-raya panyang, raya-raya panyang. Nyang nyoe kan, nyang ka lôn peugah nyoe, soe Arab dari Mekah jak Madinah, nyang sijeuem ibeurangkat, ku trok bak saboh teumpat, iék namiet muda, ipeuék makanan. Ikheun lam moto, sab jeuhah, ibuka pintoe moto ngku. Lagèe moto nyan, moto-moto bus Pelangi nyan kan, lagèe nyan. Iék jih, peuék jih makanan. Ikheun wahid halal, wahid halal, wahid halal. Watèe ka abéh mandum itanyong, "Khalas, khalas, khalas." Itanyong, "Khalas, khalas." Ka abéh, ka abéh, ka abéh. Taseuôt nyoe, "Khalas," ka abéh, itanyong laju jih. Ha, nyan gratis, Bu, gratis. Untuk ibeurangkat lom moto, beurangkat lom. Nyoe peungalaman kadang ukeuen teumeung jak tam lakèe bak Allah nyang bri nyang deungoe dakwah nyoe beuleupah mandum. Ha, meunan. Hana leupah tanoh suci, ya Allah, dan ku beuleupah tanoh mirah. Bukai lé. Jak beuet, alhamdulillah cit. Bèk tanoh anu ada jak widi peubuet. Sini lé. Nyan sijeuem teuk beurangkat lom, ka trok lom, ka teudong lom moto. Ka idong lom moto, ka ipeuék lom makanan lom. Wahid halal, wahid halal. Ibagi sabe gratis. Di dalam kotak nyan na kacang, na boh kurma, macam keunan, ie deungku nyan, ie kuam tu na, ie. Meutuléh nyang basa Arab, Faiha, meutuléh bak ie. Leh ie Zam-Zam tu mibi nyoe guna Zam-Zam kan. Jadi gratis sabe nyan ban jarak. Piôh lé moto sinan, teuka gratis lom. Nah, meunan. Nyan watèe musém haji tu, watèe musém haji, imeuseudeukah. Ipeudong moto kontainer ipeudong. Kontainer panyang nyang keunan, lagèe moto-moto tong raya, ya. Nyan ibuka tong nyan, ku lam moto icok makanan ijok ureueng. Nah, na nyang yue antri, phon yue antri, yue antri, ureueng tak jai antri, jok, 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 jok. Hai, pike lé teungku mi geulawa tu, geurubung, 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 teta, jih lam moto sayang tu. Kamoe pula-pula pingku icok i geulawa ku ureueng, nyang bah di meuseudeukah. Pengusaha Arab, nyang pengusaha Arab. Watèe buleuen Ramadhan teungku imeuseudeukah siuroe teungku siuroe, siuroe lam Ramadhan, nyan 1 miliar meunyoe ngon péng nyoe. 1 miliar. Berarti meunyoe Ramadhan 30 uroe, 30 miliar meuseudeukah pengusaha Arab. Ya, 30 miliar tu. Nyang ban nyang meuseudeukah tu. Itanyoe kan, watèe buleuen puasa tabeudôh tatiba céléng, siap tiek lam céléng. Watèe abéh Ramadhan 30 uroe ban takira péng seudeukah nan dudu paih 30 ribèe. Maka siribèe simalam kan. Nyan dum kriet geutanyoe, kriet that. Nyan di Arab teungku moto es krim ubé raya, moto peudong ju es krim di dalam, ibagi keu ureueng es krim, es krim. Ilôn lôn teucot Abu, lôn kalon ho geujak Abu, teuka ka bak es krim Abu. Abu pih apa sih? Yo, peue nan Abu geujak, kamoe pih jak cit jak tueng. Cok laju beurangkat laju nyang bah neu gob. Ha, neukeunong até jih, dia nyang gratis, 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 ijok cukup dia, gratis. Itanyoe kon nyoe di Aceh, ban tabeurangkat tu alang cut phon, ék moto Kurnia. Trok keunoe panton, cen, idong moto nyan ka ék ju suap, ipui pulang daleh, daleh, bayeue abéh. Kan gratis. Nyang takheun nyan kheun, "Terima kasih, terima kasih." Peue terima kasih? Mana dan bayeue? Beudôh dari panton itakat lam moto. Trok u Lhokseumawe kai tamong terminal. Kai ék lam ureueng, "Aku kacang, aku kacang, aku kacang, aku kacang." Bayeue cit lom. Kita nyoe hana gratis, ngui, beurangkat lam moto, trok Bireuen, krepek, krepek, krepek. Bayeue cit lom. Ui, beurangkat trok Saré, ya, kacang jagung, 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 kacang, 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 bayeue cit lom. Ui, trok Banda Aceh ni, tapi ke nyoe sang ka aman hana lé. Rupanya na ék lom ureueng seudeukah dua nyoe. Ka awak lakèe seudeukah lom. Kon ibi seudeukah nyoe lakèe seudeukah. Beda ngon di Arab. Bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah bunoe awak Arab nyan ganteng-ganteng that. Sampai lôn kheun bak awak Arab saboh, "Akhi, kamera wahid, jeuet foto sigoe." Ikheun bak lôn, "Oh, tafadhal, tafadhal, ta'al, ta'al, keunoe neujak, keunoe neujak." Lôn beudôh jiwa di lôn ku lôn adong di teupeu jiwa lôn meunoe, lôn yue foto sigoe. Lôn yue foto lôn keumeung kalon soe ganteng dua lôn, rupanya biet-biet ganteng jih. Mai tanyoe tadong di sampéng awak Arab, ka lagèe tangen tapeudong sampéng Fortune. Adak meucék RV tapeudong sampéng Fortune, mungken imbang meucue nyoe tangen di sampéng Fortune, mungken aju. Nyang meunan ku, rupanya awak Arab nyan ganteng-ganteng that, bai jak sop limong, nyan jahiliah lôn peugah jameun. Rupanya yue aneuk inong, cukôp tari aneuk inong. Aneuk inong Arab pih masya Allah lagak-lagak that. Pokok jih nyan 35 juta saboh péng ku tajak keudeh, ta-eu awak nyan mantong woe bangkai. Awak inong Arab himi kulét putéh kuneng, that gleh kulét. Lagèe boh langsat ngon boh langsat, na cit kuto boh langsat. Lagak kulét awak nyan. Itôb muka meunoe, sab itôb muka. Itôb muka nyoe mata deuh nungku nyoe, muka that meunoe tutôb. Nyoe rakeue meujungka. Pakon meujungka rakeue? Boh idong mancong-mancong that. Ilôn ka lôn teumiké nungku nyoe 15 mayam mutang ka meunyoe tameukawen ngon awak nyan 15 mayam nyan boh idong mantong hana roh ureueng. Lagak that awak nyan keu lagèe boh idong meunyoe. Tanyoe teu-eu Aceh, ta-eu badan lam likot, hawa taneuk rakeue. Ban ta-eu rakeue boh idong, la ilaha illallah, lakèe dapék duek itangèe ka meubram lam ie. Keumang boh idong, ta-eu batèe-batèe giok di dalam. Di awak Arab lagak-lagak that. Ta-eu bak bruek mata kan, nyang bak bruek mata teungku deuh nyoe kan cukôp kuneng ku. Ipakèk teucilak itam, meunan ipakèk ata bak bruek mata nyan peue ikheun nyang ata geubuet, shadow. Ah, shadow lam biru nyan. Teuma ureueng kuneng teungku keunong biru meukilat-kilat, nyan kan cukôp tari ureueng tu. Bèk nyan peulaku lé droeneuh. Itu nyoe kulét itam taboh biru, biru dongkor hi tu. Ata tanyoe bunoe nyoe, seubeuna jih nyoe. Itu bak ta-eu gob, ta-eu gob hana ta-eu droe tu. Ban ta-eu bak gob cukôp lagak uma tari that-that jih meunan. Tapeulaku di nyoe, padahai ka cocok bak nyoe. Contoh, geukheun lé ureueng Aceh jameun tajak beulaku linggang. Tapinggang beulaku ija. Tangui beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra. Artinya tajak beulaku linggang, itu linggang droe teusikan. Nah, siapa tajak linggang droe, meunan laju, bèk tapeugah-peugah. Nyang keujeuet baroesa jih keunan Illiza Saudin keunan, Illiza nan teupeu ureueng Illiza Saudin. Wali kota Banda Aceh, laén inong nyan. Ka itam nungku na fashion di Banda Aceh, inong-inong ngon ureueng Aceh tu. Nyang peugah jak lagèe nyan, nyan. Sôk siluweue kurok, paneuk buka aurat, jak teukeuna model meupalet-palet, jak nyan siap, siap, udah jai nyan. Nyang model-model nyan. Nyan jak linggang gob. Meunyoe meunan, geukheun lé ureueng awai jak beulaku linggang, pinggang beulaku ija. Tangui beulaku tuboh, itu nyang meunurot tuboh tasôk pakaian. Itanyoe ureueng Aceh nyoe meunoe ladôm ku hana geu droe. Itanyoe biasa na ureueng tumbon, ureueng tumbon takue paneuk. Oh, lheueh tumbon takue paneuk, meugeukoh teuok cukôp paneuk. Geukoh ôk paneuk, droe geuh itam, geupakèk kawai igoe itam. Alèh nyan geupakèk cilak itam, geucèt ukèe lom itam. Kawai igoe itam, kulét itam, maka lagèe mawah hai. Kan? Igob lagak ai, meunurot tuboh, nyoe hana tahu. Padahai ureueng tumbon geusôk bajèe beuraya. Nyoe kan meubalek, tidak na ureueng kok tumbon geusôk siluweue arat, keudéh ukuran anjeung meugeujak, pih nyoe keunong luweue li lom meugeumeumat anjeung, hai luweue li nyan. Ukuran punggong geukeumang ka rapat meunan. Teugeutôk enter anjeung teubieng enter. Peue buet geumeubuet. Ha, hana, maka ureueng Arab tadi-tadi that. Bai geuh syam, lagak that. Ikheun bak ngon ni awak jahiliah. Eh, kiban, mantap. Mantap, dia bakal nyan. Ibeudôh ijak aju keunan, meusti na yah, irupah aju yah. Mai irupah yah itu ku, ipeurkosa yah, ikon. Keupeue jak peurkosa ureueng agam? Ipoh yah, igeurubong-geurubong jipoh yah, icok aneuk ipeurkosa. Nyan ban jahiliah. Lakoe ramé jipeurkosa. Di yah itu pun sikam balek keudéh ka geurubong-geurubong keudéh ka jipoh. Meunyoe teuga geulawan, hana teuga ka keuh nonton tu. Nyan ban paléh jahiliah. Bèk lé talôn kheun paléh nyan memang nyoe paléh. Pane na droeneuh jameun paléh nyan jinoe hana nyang brat lom keubah. Ha, sini pun teuulang tu. Bukan? Meunyoe meunan jahiliyah ipeurkosa ureuëng lam kawan ramé, mabök jahiliyah, membunuh jahiliyah, leungkap barang. Ahli nyan iseumah patong beurhala. Aci keuneuk, Allah Taala peue nyang ka geupeugét lé Allah Taala jameun nyan mandum geuulang. Ya kan? Aci neueu geuulang lé Allah Taala. Hai. Geupeugah ie raya masa Nabi Nuh. Masa Nabi Nuh geupeugah ie raya, ka geuulang. Nabi Nuh teungku geupeugét bot ateueh gunong. Nabi Nuh geudakwah uroe malam, uroe malam geudakwah Nabi Nuh hai patéh. Sehingga Nabi Nuh dalam saboh sejarah geuboh nan geuhnyan, nan geuhnyan asli Syakirin. Makna syakirin, orang yang bersyukur. Ma pakon ikheun Nuh? Makna Nuhin bahasa Arab meupép-pép. Meupép-pép, karena geupidato sabe-sabe geupeugah keu ureuëng, meuikheun teuk teungku meupép-pép. Bahasa Arab Nuh. Ya, apa lagée geutanyoe di Aceh nyoe, bak boh nan teungku na. Teungku Rasyidin Matang Kuli jameun geukheun lagu Jén Jén Jok. Imat nan, teungku toh, Teungku Jén Jok. I Teungku Mulyadi gara-gara geukheun si kaméng, si kaméng, meusti lagée nyan. Na ureuëng watée jak ceuramah lôn kalon na nyang watée jak peukheun, watée jak komentar seupôt na nyang meunoe pidato. Kaum muslimin dan muslimat, kunjungilah beramai-ramai nanti malam dakwah di kampung kamoe, Teungku si Kaméng. Tantang teungku geujak si kaméng u gampông jih. Nah, nyan kon meuhinoe teungku adak di Pidie na lôn deungoe nyan. Padahai kon gampông geuh Teungku Mulyadi di Sigli di Lueng Putu. Tapi deh bilang nyan, Teungku Mulyadi si Kaméng di teuma. Jadi masa Nabi ka na tanyan. Jadi Nabi Nuh pidato sabe-sabe teungku sabe hai patéh lé awaknyan. Watée hai patéh, Allah Taala meunyoe tapeugah ceurita panyang, sampai akhirnya geuyue peugét bot ateueh gunong. Yue peugét bot ateueh gunong, kok panyang peugét bot kok. Peugét ateueh gunong deh, peugét bot. Rupanya soe-soe nyang eu mandum khém. Ureuëng-ureuëng hana meuiman teuh eu khém. Teuh meurumpok Nabi Nuh cukée bak rueng Nuh, tak manyang peugét bot. Na nyang kheun lam kawan, meunyoe éh nan manyang Nuh nyan sang ié ngon ciriek taba baru trok. Watée ka lheueh bot Nabi Nuh, sampai dudoe han ék ipike lé ijak Nabi Nuh, na nyang pernah jak ék u dalam jak toh ék. Beudôh ramé-ramé jak toh ék lam bitra Nabi Nuh, peunoh ék, ka tikhan bot ék mandum. Ka keuh sampai toh bak ayah ureuëng buta ipakan. Tanyong bak ureuëng buta, "Droeneuh hana niat toh ék tinggai lam bitra sinoe?" Geujaweueb Nabi buta, lé ureuëng buta, "Hawa, hawa that, mah na meuho jak." Toh lé awaknyan, "Kam nyang neujak, kamoe ba." "Oh, kujak, kujak tu." Ka keuh buda iba tu ureuëng buta iba. Trok keunan lam bitra Nabi Nuh di ureuëng buta tu, paleng deuh ureuëng laén kok cukôp ramé dum bitra bira. Bang geuék lam bitra sa tinggai, ka beutôi meuntô ék ikée. Geusuet jih luweue, bang geusuet luweue, geuduek ju keuneuk tinggong. Watée geuneuk tinggong, ya, hana geuteupeue bak bintéh bitra nyang bak geutinggong, meupok punggong ngon bintéh, bum, teucrok geuh, na lam ék. Keudeh lam ék ju teucrok. Mampan teucrok lam ék, ku kon peunoh ék lam babah gilok. Sira geubeudôh geurudah. Puh. Ngeri keu meucut. Na nyang peugah phét lé owi. Dudoe geuramah-ramah Teungku Syah, geura geusampôh, geurahôb muka, geurahôb, geurahôb geupina ék, geupap ku, geukagam pépé. Na nyang kheun lom, nyang geupap ku, geubarokon ék punggong lam punggong nyoe kali nyoe, ék punggong lam mata lom. Rupanya bak geusampôh-sampôh ék nyan, siap ka teubleuet mata geuh. Ka deuh ramé ureuëng lam bot. Hai, deungon geujalok teuh ék jih ubat. Nyang keujeuet droe-droe nyang kurong-kurong paih mata nyang woe rumoh na hambô ék jih bak muka tu. Hai, hana puléh mata jih ka raseuki. Rupanya buka keu ka puléh geuwoe teuk. Watée woe keu ka meurumpok ureuëng laén lom ikheun, hai nyang bék bak teungoh jalan ipok lé moto, meunyoe basa ipok lé Honda, geusoe sapak. Jameun jih ipok nyoe ka deuh meudung ku hambô. Geutanyong lé ureuëng, hai ka puléh nyoe, ka deuh neu ka. Pat na teumé ubat, ék lam bitra sinoe. Bék mayang han, nyoe, nyoe, nyoe. Beudôh ureuëng teungku ka keu meuplueng teuk di ureuëng capi, tapi ka puléh bujak teuma dong yak kut ék teuma lom. Uroe malam lam ureuëng ék keudeh yak kut ék, awaknyan uroe malam toh ék. Ureuëng nyan ka peugah pengumuman, pengumuman WC umum dibuka. Nyoe ka payah balek pengumuman, pengumuman rumah sakit umum dibuka. Jak kut ék, kut ék, puwoe nyang pasoe lam guni, nyang pasoe lam umpang, sira woe, cari lego. Hai peue nyan, ubat, ubat, ék. Rupanya habéh ék, na nyang teulat trok ka talé ék. Engkam pép-pép, trok keunan kheun lom. Nyang model-model nyoe. Ha, keumeuna awak nyoe? Model sakana keudroe, ka tuwoe keudroe. Ndak meudeh, hana keubah lam kreueh, hana ciri, hana keubah lam kreueh. Beutôi lé ureueng laén, adak sampai pép barang ka habéh kiban tapeugöt. Nyang kiban cara, man, peue kiban cara, ka tacungke, tata lalu ke, ingat. Beutôi lé ureueng laén, hai, meunyoe tacungke, habéh jeubiet, tarah jungoi. Mana ié tangkot lam gampông. Nyang keumudian nyang angkot ié lam gampông, kurah di uroe malam rah-rah cok lé ié nyan cupat pasoe lam gayung. Na nyang peugah ilong saboh aqua mantong. Saboh aqua keudang jih, mak ku batok ka lhèe malam hana kah lah. Uroe malam ureueng cok rah bitra Nabi Nuh meukilat lom bitra Nabi Nuh leubeh bak ié lé utôh. Ka gleh bitra mandum. Allah neukheun bak Nabi Nuh, "Nuh, pakat ureueng-ureueng meuiman ék lam bitra, donya lôn keumeung peulam." Beudôh Nabi Nuh neuku pakat ureueng meuiman, nyang meuiman keu Allah dan Rasul ék lam bitra. Ék mandum agam inong, ék mandum. Watèe ka abéh ék, geujak tanyong lé Nabi Nuh. Nyang basa geutanyoe lagèe ureueng ék moto, keuneuk tabeurangkat Banda Aceh, tanyong pat neutreun. Dua sidroe ilong lhok teumawai. Droeneuh mi pat neutreun? Ilong di sini ya. Droeneuh pat neutreun bang? Lôn di Ulèe Glé nyan. Keutôi sidroe teuk, lôn i Meureudu bak adèe Kak Nah. Keutôi supir, seukeu lé keuneuk, meunyoe Kak Nah hana geumadèe bukon? Hai na Kak Lan tu nyan. Rupanya Nabi Nuh geutanyong cit. Ah, meunyoe basa nyoe meunoe tanyong, Bang Leman ka geuék u dalam? Tu'oh bak leumah nyoe, pa ku ngon mak nu dua ku. Baru na, lôn ngon Kathém ho. Yakub ho, nyoe pa ku ngon Elia. Ka abéh mandum di Ramli, ka lheueh na u dalam, empat lôn, lôn biasa. Geutanyong si Kanaan, aneuk lôn na. Beutôi lé ureueng kamoe pakat na, tapi keudeh ijak. Masya Allah. Nyang meunan ka saboh aneuk lôn ka hana ié. Watèe geutanyong aneuk ka hana ié, meubri ju meuhi muka Nabi Nuh, krot teungku rôh ie mata. Masya Allah. Tapakat gob aneuk dah hana itamong. Beudôh geujak bak ureueng inong geutanyong, "Ureueng inong ka abéh mandum?" "Ka, ka." "Ka mah lagèe, nyoe pat ku ngon Saliwati." "Ka ni ho, ilong pat ngon Siam." "Ka Laila pat?" "Ka Laila nyoe pat ho roh jih." "Pat Ka Laila?" "Nyoe pat lôn ngon Ka Nabon." "Ah, Ka Indon na keu?" "Na, na ku. Lôn pat ngon si Pah dua ku." Ka abéh mandum ka. Geutanyong lé Nabi Nuh, "Peurumoh lôn na lam kawan?" "Beutôi, kamoe pakat na, tapi keudeh geujak ngon si Kanaan." "Hék, kamoe pakat-pakat, kamoe meujak aju." Ka padub. Meugeudong lé Nabi Nuh ateueh bitra, teungku meugeurhôi di aneuk. Ya bunayya. Tanyong lé ureueng, "Mana nyang that keumeuhôi keu teungku?" Nabi Nuh ateueh glé, aneuk geulang gampông. Nyoe hana raya keumeutukan di deungoe. Keupeue na tanyong nyan, man dakwah droeneuh. Deungoe, deungoe mantong. Ya bunayya irkab ma'ana wa la takun ma'al kafirin. Bak até jantong, jak sajan lom, lam beutra, bèk lé tadong ngon ureueng gampông. Dan jituri Allah Ta'ala. Ya bunayya, wahai anakku, irkab ma'ana, naiklah beserta kami, wala takun ma'al kafirin, bèk tadong lé ngon awak nyan, awak nyan ka kafé mandum. Keunoe neuh, Bagaih aneuk. Itu lé aneuk. Ayah! Lôn keumeung ateueh gunong, Ayah. Aneuk, gunong-gunong lham mandum neupeugah lé Allah. Han, Ayah. Wéh jom bak kayèe, Ayah. Bak kayèe lham aneuk. Han, Ayah. Keunoe aneuk. Keunoe, Ayah. Eh, kok keunoe, Ayah? Kupakat jih keunoe, pakat lôn keunan. Ya Allah. Wahai anakku, meunyoe meunan oh noe aneuk janji geutanyoe dua, oh noe janji Allah geutanyoe dua. Meunyoe meunan tanyoe tidak seakidah, nak. Semasa kecil kau kutimang, kau kupuja, kau kumanja, nak. Tapi ternyata hari ini kita berpisah di satu perjalanan yang lurus dan mulus. Di ujung perjalanan ada dua persimpangan, ayah ke kanan, engkau ke kiri. Kita tidak akan menyatu, nak. Selamat tinggal, nak. Selamat tinggal. Bru-bru ie mata Nabi Nuh. Geubalek keu Nabi Nuh ateueh peurumoh, geugeuhôi peurumoh. Oh my darling, come on, let's go. Hebat awak tunong bukeng. Badan Nabi Ula di angin. Oh, Adinda, mari bersama Kakanda. Kita naik ke dalam bahtera, kita arungi air bahnya dunia. Tidak ada yang bisa menyelamatkan kita. Semua akan tenggelam, semua akan binasa. Geuteu'oh lé peurumoh Nabi Nuh, jiôh idéh. Bang Nuh. Hai bahasa nyoe, bahasa ajib pada doa. Nyang keu bahasa lagèe muphom ju. Neujak aju droeneuh. Lôn keumeung ateueh gunong. Geuteu'oh lé Nabi Nuh, gunong-gunong lham. Han, kuék jom bak kayèe. Bak kayèe lham. Han, kujak lé Kanaan. Keunoe tajak. Han. Brom ie mata Nabi Nuh. Oh my darling. Goodbye. Kita hidup dalam sebuah payung rumah tangga yang kita bina bersama. Suka dan duka kita bagi bersama. Sepiring kita makan berdua. Sebantal kita tidur bersama. Terkadang bantal-bantalnya kita pindahkan. Tapi kenapa hari ini kita berjalan di satu perjalanan yang lurus dan mulus, di ujung perjalanan ada dua persimpangan? Kenapa aku ke kanan, engkau ke kiri? Oh my darling, goodbye, selamat tinggal. Geukheun lé peurumoh Nabi Nuh, "Bang Nuh, gét-gét panyang iku, beulungku panyang mata." Ipo jauh-jauh meunyoe na piôh gampông Jawa. Tinggai lham peurumoh Nabi Nuh ngon aneuk Nabi Nuh dalam ie raya. Nyan. Geutanyoe ie raya nyan ka lheueh geuulang lé Tuhan geupeugah tsunami. Geutanyoe nyang tapike jih tsunami jih nyang parah. Bukan, na tsunami laén, tsunami akidah nyang parah. Bahkan, di sini ada mugreb. Mugreb dipat meulasah, nyang pat tapeudong meuseujid. Nyang ukeue takalon meuseujid pasang mik beuraya teungku ci azan di mugreb. Di azan mugreb keunoe. Hayya 'alas shalah. Jadi, meunyoe tameurunoe lam Quran, na mad, na nyang mad lhèe alif nam harkat. Nyan kon nam harkat, ku harkat ulah talok, kan? Hayya 'alas shalah. Meunyoe lagèe nyan ureueng azan, ka ibeudôh bulèe tu kan? Na ibeudôh bulèe? Kadang meubulèe tan, peue teupeu beudôh. Nyang keujeuet dalam tukang-tukang azan lagèe nyan, nyan payah tagaji, ureueng nyang kuta gaji, leubeh-leubeh meuseujid rayeuk-rayeuk binéh jalan, nyan. Lagèe kuta Binjèe, Meuseujid Al-Kubra, nyan bila peureulèe mik beugöt ureueng azan, beulagak hana ureueng seumayang tan. Nyang kurang kan meusaboh, ureueng seumayang pih tan, ureueng azan pih cukôp brôk. Allahu Akbar. Ai, meutali ya, pih awak azan. Meunyoe tuboh dan ci meutabeudoh, nyang udah azan. Hayya 'alal falah. Nyang payah taklik, ié lam jima, teuh arah muka ureueng azan lé, bukan jaga, bukan dong. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang bèk dan aneuk ureueng di rumoh keuneuk jak meuseujid, nyang ka trôk meuseujid jak woe. Ka trôk pintoe lé, bak pintoe geubang meuseujid jak woe. Nyang keupeue woe, tak ada, ngipat teungoh nyang azan, teungoh trik nyawöng. Buka. Meunyoe ka meunan droeneuh ureueng azan paléng kureueng beugöt. Nyang mik-mik di meulasah beugöt. Beulagak-lagak mik. Ngat nyan, ngat meuhi geumbira na. Jak tapeuudép beuet göt, ureueng azan nyan. Nyan lagak tu tagaji ju. Tagaji padum kah sibuleuen kah tukang azan. Iji bilang peureulèe taeu aneuk muda lam gampông ho Pak Geuchik, nyang gèt-gèt su nyang mugreb yue azan. Oh, kureueng gèt su bacut Isya, nyang hana gèt that tuboh bajèe, hana teudeungoe. Nyan keunong ureueng lagak su azan. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Meunan tanyoe meunoe, hai mik tanyoe akan kadub noe. Ini keunong mik-mik gèt nyang ratusan juta. Pokok mangat su, pakon su ureueng peunyanyi lagak-lagak nyan. Son gèt that awak nyan. Alèh nyan awak nyan mixer lagak, alèh nyan teumpat apui sép. Tanyoe son tanyoe kan sikureueng hai ka taneuk peugah hana gèt son nyoe. Apui kureueng paih nyoe. Tanyoe bak ureueng son pakon hana gèt su son. Apui han sép teungku, payah tablé minyeuk, tateuk son baru leubeh apui. Bukai lé cit meunan. Ada beurangkapat lagèe nyan. Kan kareuna son nyoe mantong, rata son lagèe nyan bandeng mana gèt. Pakon gèt lagak tem lagu. Nyoe meugasoe su peunyanyi nyoe lagak-lagak that kon. Hana lagak su kareuna keunong bak mixer nyan. Ti beureuguih nyang ka lagak anu. Boh até gadong alèh ho. Nyang nyoe sakira lông lagu lagak tulông lông. Iji boh até gadong, itanyoe boh-boh laén ka abéh gadong, kan? Bukai lé. Hai musoh iji tanyoe na boh manok teugadong, boh. Ya, bukai lé, peubuet ka keunan. Baru dia upat-upat ti beureuguih. Bukai lé. Keu jih gadôh lom, nyan jih kan alèh nyan le that tuwoe mo jih, gadôh dompet tinggai, dompet tinggai, bèk tinggai, tinggai cewek, that le tinggai. Manyak ka kawan jih. That le tinggai, puan sambut tinggai, boh gadôh, boh até gadôh, na boh laén nyang tinggai lom jih liba. Ha, tiba boh kunci tu, bukai lé, buka keunan. Hana deungoe lé, ya. Nak woe lé keudeh. Bukan lé, teuga tapeugah keu cerita Nabi Nuh ka geuulang itu. Aci neueu tanyoe. Nyang neueu keu peugah ilong meunoe tsunami akidah. Aci bang mugrib bang Nuh. Hayya 'alal falah. Tabeudôh tadong bak pintoe meulasah, tahôi ta aneuk, "Aneuk! Ayah bak pintoe meuseujid!" Iseuôt aneuk, "Ayah! Lôn bak gon bola!" Keunoe aneuk! Keunoe ayah! Hana kajak keunoe teulah aneuk! Hana jak keunoe teulah ayah! Ureueng nyoe fitnah! Tanyoe lawan awak Bukét Raja. Kapat lawan awak Bukét Raja, tapike Real Madrid lawan. Nyang gura akan lheueh main bola, akan limon dalam tau bayeue. Nyang sampai tinggai seumayang lom nyan jawai, tapike nyoe. Tinggai teuseumayang, ha, dan mugrib-mugrib, dan woe seupôt, oh, ma brat that lawan lom. Brat that lawan. Padahai sampai-sampai lawan tu, putôh lawan. Nah, tinggai seumayang. Meunyoe meunan payah that tapeugah aneuk. Ibang lom mugrib. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tadong bak pintoe meulasah, dari peurumoh. Peurumoh, oh. Lôn bak pintoe meulasah. Tuan lé peurumoh, lôn bak geurupoh iték. Aneuk iték laén nyoe, iték aneuk iwoe. Aneuk keucok lé meuruwa. Tasut, insya Allah, sipot teungoh gata bicok. Menandakan payah that bakat aneuk ngon peurumoh bak agama. Ya, payah bak tapakat. Nabi Nuh ka lheueh geupakat aneuk, geupakat peurumoh hai tem. Rupanya geupeugah tsunami Tuhan. Ci neueu lom geuulang lé Tuhan. Alèh nyan peunyakét masa Nabi Lut. Masa Nabi Lut teungku ureueng agam, imeuzina sabe-sabe agam, inong sabe-sabe inong. Masya Allah. Maka karena imeuzina, imeuzina agam sabe-sabe agam, inong sabe-sabe inong, Allah Taala murka, geucok nanggroe Nabi Lut geugom lé Tuhan. Maté mandum. Bak-bak kayèe meusineuk sampoe uroe nyoe hana ibeudôh meusineuk naleueng pih. Su-un that-that nanggroe nyan. Na tom neudeungoe-deungoe lam kitab, ié meukruh tatui seumayang ngon ié seuuem ka na. Air yang dipanaskan matahari, na tom deungoe? Ha, nyan keuh bak nanggroe Nabi Lut. Meunyoe duek nanggroe tanyoe pane nyang seuuem ié teungku. Nyan, takheun seuuem-seuuem nyoe, teuh nanggroe Nabi Lut meucreh ié keunong, meuculok jaroe teuh meutèe-tèe jaroe. Nyan duek seuuem. Di Arab mantong teungku. Di Arab tatong-tong ié seumayang seuuem. Ié laôt ipeugah ié Arab, ié laôt teungku ipeutabeu ié laôt. Nyang keujeuet teuh manoe taboh sabon ié Arab, hana that meukuboh, ié laôt. Hanya seuuem ié. Nyang bak-bak Masjidil Haram tatui seumayang sekusam ié seuuem. Nyang lam WC teungku ya, rot tatong tui seumayang. Lam WC rot tapiôh, rot tarah, ié, teungku jeuet teukeujot tu. Nyang maté keumuen tu. Maté keumuen. Teudeukot kon tu bak yah keumuen maté nyang rusak. Ramah tu cit. Bukai lé. Nyang lôn keumeung peugah, nanggroe Nabi Lut, agam-agam. Nyoe kan ka gulang Tuhan. Ka gulang lé Allah Taala, ka mulai uroe nyoe teungku. Uroe jih kon di Belanda. Nyoe ka mubuet, ka mubuet. Di Bali teungku ka meukawen agam ngon agam. Na lôn deungoe-deungoe beurita, na nyang ibeulaboh lom ka na ipeugah. Agam ngon agam meukawen, inong ngon inong. Takuha ka nyoe ukeue inong ngon inong, teuma nyoe ka phon lé agam ngon agam. Boh meunyoe agam ngon agam meukawen kiban? Allah Taala geumeukawen ureueng agam ngon ureueng inong. Geupeugöt lé Allah Taala ureueng agam kreueh, ureueng inong leumbot. Jadi kreueh ngon leumbot entah meusapat mangat jih. Meunoe muphom bèk ho laén deungoe. That payah tapeugah haba ngon ureueng muphom. Nyang lôn keumeung peugah entah meusapat kreueh ngon leumbot meunoe ureueng peugah kurusi na. Nyang geupeugah kurusi busoe teungku kan kreueh busoe. Bak teungoh geuboh busa ban taduek siap. Nyan ka mangat. Tapeuduek jaroe ateueh busoe, siap punggong ateueh leumiek. Wah, leumiek keudeh. Nyan ka mangat. Karena kreueh ngon leumbot. Aci peugah kreueh ngon kreueh. Lé tapeugah sampéng busoe, peugah trieng duroe keu teumpat duek ban taduek pula digleng. Keunong duroe han pluek lam leumbot tisuet mata. Ka sama kreueh. Aci neu alakoe geupeugah ureueng agam kreueh ureueng inong leumbot. Meusti teukeudi tanyoe rumoh tangga tanyoe kan han mungken aman sabe teungku sigoe-goe kon na karu. Ya kan? Watèe tila dipeuduek bu, tajak takheun peue tugaih nyoe kah? Soe kajak? Inoe hana peuduek bu. Nangku si an, nangku jak hantom kujak bunoe ka pulang laju. Tuam ka tampa. Ureueng inong watèe keunong tampa, tu hana gak bala ureueng inong. Hana keunoe kan tampa lôn, buang tampa lakoe. Ci tampa lôn tu. Hana. Buang keu tampa. Ureueng inong asai keunong tampa, tu tugaih ureueng inong klik. Klik ju. Ureueng inong klik jih heboh irama tu. Nyang peurtama irama kreueh ju irama beuet awak nyoe. Ureueng jih irama beuet jameun keunan bunoe lagèe ka jih beuet bunoe ka bunoe jih. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Irama jameun. Nyoe irama lagèe nyoe peue nyoe tu bismillah pun beureya. بسم الله الرحمن الرحيم. Tak kreueh irama. Nyan irama ureueng inong klik, ya. Takeunong dapot tuam. Itu biak su dua krek. Yang pertama, pertama su pun. Lakoe paléh. Nyan na geuteumiké lé geuipoh, sabab cit ka jipoh, peue seumiké malam. Nyoe barangkapeue na geujikheun paléh ya geuipoh, nyoe cit ka ipoh. Poh gok geuipoh bui, nyan nama keudua. Nyang su, nyan watèe geuklik phon. Nyan nama phon, nyan siteungoh jeuem beurtahan ngon irama nyan. Na siteungoh jeuem ukeue teungku gantoe irama barô, nyang ikheun bacut irama nyan ka irama saba. Ucré lé geude lôn. Ka bak yue cre laju, entah teungoh meurumpok lakoe laén. Teududoe ka jula, ka poh teungoh 1 malam, nyan ka irama laén lom. Irama burông klik bak jrat. keu Raban nyan teungeut. Bukai lé. Nyan kan, ureueng inong lheueh keunong tampa nyan, kriet abéh urusan sampai teungeut. Nyang meusti dikeudi brai geupoi lakoe kan. Nyan teubiet su teukrek teuk. Madu! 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 Jak bak geuchik. Rumoh toe ngon rumoh bak geuchik. Jak bak geuchik, bang trok bak geuchik. Pintoe, pula pintoe, pep, pep, pintoe geuchik. Pula pintoe, pintoe. Buka, buka lé. Nyang geudeh lakoe lé phon. Peue buka lé? Keu nyoe hai pala bak geuchik. Nyan ureueng han geujilawan bak geuchik barangkaho walaupun ubeuet bak geuchik. Ya, meunan. Hana ban peue buka geujak puang bak geuchik nyan hana. Peue buka lé? Keu nyoe hai bak geuchik pala tineuk lé hôi jak inoe han bubu lé peuduek ini tu. Keusoe lé peurumoh nyan. Bak geuchik, meutuah, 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 meutuah. Oh, saba. Meutuah lé bak geuchik. Meutuah lé bak geuchik. Ancô nakal bak geuchik, malah ai. Tanya, ikan ke ngawak sampai ni po. Tengah, tengah. Ujian aku tengah bak geuchik. Ni deh, pulang kerja nak lepo deh, tiga dah lepo. Kena bak geuchik, lu, aku apa ni, bak geuchik, dulu, cik, kena lu. Dalam dia item. Saba. Kheun pai peurumoh. Nyoe pala bukan ko. Pala bak geuchik nyoe kan bak nyoe ka deuh ijai. Ka sabai, ka teuh kurang aja apa orang. Aduh, nyang apa? Ada magam ho. Ka jak boleh kude leh. Ka nyoe tak tentu boleh. Ka jak kude leh. Kurang aja kah? Apa peurumoh? Buka sama aja. Cik buka. Minum lebih ubat, ubat. Ni kawai deh. Ka tengok. Ka tengok bilé. Ka pikir banyak aneuk ke. Ka tengok. Ini mangat, meunyoe agam ngon inong, ka jeuet lam pep-pep, lam pep-pep. Boh meunyoe teukeudi agam ngon agam kawin, cit ngon keda. Lagèe kai peubuet lawét nyoe. Ya kan? Meusti awak tunong bugeng sidroe dah agam, buet keu EU. Meukawen jeuet ngon awak julok keudeh. Ya awak julok nyan, igat nyan pih tukang riak leubeh meukawen dua. Awak EU. Bang dua kapoh sang uroe, hana usah peuduek bu. Eukeu nyang agam saboh nyang inoe nyang i tunong bugeng. Peuduek bu kah. Untuk di awak julok nyang di awak julok. Pakai peuduek bu, pakai kueh riak leubeh memang. Nyang sewa dah. Nah, peuduek bu, peuduek kah. Kèe ka rab reuek kunjong u ka jangan meunoe. Kèe meunoe deungoe peuduek-peuduek kah. Ubé macam-macam kah. Ubé macam-macam. Dan neukheun, kah inong, ada je kheun. Baca kah. Beutôi bèk, meusti dah kah. Kah inong, beutôi bèk inong-inong kèe, kuambo kèe. Kèe kah. Kan kèe bèk kah. Kan kèe keu bèk kheun kèe inong, khusu kah. Ya, keu kawan lam tu. Tapi dah agam dua. Nyang meunyoe geumeuliha dua geuh hana tau kublang geuh. Peulom sabe-sabe jeuet karate dua geuh. Saboh na kublang geudang, geurubong, buang, buang. Saboh jurus bangau, saboh jurus ular kobra. Saboh kublang. Cuak, cuk, cuak, cuk, lé dua. Trok bak keuchik, keu bak keuchik. Ho, ho, ho. Ikeu lewat nyampu, ho, gok pakai rong, ho. Imbang keuchik, mui, rajin lé, abong, mui. Keudeh lewat jendela, keudeh bak keuchik, na leubeng, keudeh leubeng, nyan bak keuchik. Totem bak keuchik, lagèe-lagèe nyan cara. Geujak keu imum, sapa, sapa? Peue haba keu imum? Cok ilak bak leubang keu imum, bak keudeh tu. Gantung-gantung keu imum lah. Ah, ni. Maka Allah Taala cit ka geupeugah ureueng agam bak ureueng inong, geuyue meukawen. Ya, kan? Geuyue meukawen ureueng agam ureueng inong. Hana lahé aneuk lom. Ha, na kata, "Zuyyina linnas hubbus syahwat wan nisa." Geuhias lé Allah Taala keu manusia nyoe syahwat nyang keu geuhias, hubbus syahwat ngon nafsu nyoe nyang keu ureueng inong geupeugah. Ha, wan nisa ureueng inong. Nyan hiasan. Ha, maka meunyoe ureueng inong dan meukawen jika meuteuneuh. Maka meunyoe ureueng agam ngon agam dan meukawen, malam po ta deungoe peugah muka darah-darah geucangkui pada dua. Meunyoe ureueng inong ngon inong meukawen, pun na peugah mah, ramah-ramah pliak bak dua. Nyan ukeue lom singoh ku. Nyoe ka meukawen agam ngon agam, nyoe lawét nyoe ka lé. Ha, LGBT keu lawét nyoe kota. Ha. Bak medsos itu, media sosial, nyang ka jipeugah LGBT, tapi nyoe ka meukawen agam ngon agam, boh agam ngon agam, boh keu inong ngon inong. Untuk ukeue lom, nyan agam ngon agam han item lé, teungku ka beu-o, inong ngon inong han item lé, maka hana meusoe lé meukawen. Ngon inong cit ka han item. Ngon agam bèk na galak lé, paham saboh hana meusoe meukawen, nyan ka meukawen ngon binatang dulu. Ngon binatang meukawen, ka keuh meukawen nyang kafé-kafé meukawen ngon asèe, nyang inong-inong meukawen ngon asèe agam. Nyang agam-agam meukawen ngon asèe inong. Lawét nyoe na i luwa nanggroe Teungku ka ipeugét lom boneka, ipeugét boneka semacam manusia. Jadi jeuet mèt-mèt, iklik macam dum teuh, cukeh meugok-gok macam nyan ka ipeugét nyan. Dibloe trok 88 miliar, yum 88 juta, inoe ka ipeubloe. Bloe ka keuh éh boneka hana peureulèe lé keu ureueng. Itu nyoe nyang éh bloe, itu nyang han éh bloe, inoe peue tapeugah? Nah, meusti tanyoe inoe gampông. Peue tapeugah? Ngon soe tameukawén? Ngon soe meukawen? Meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô seunang leumo, Teungku, ka jiteumeung éh spring bed teuka. Nyang leumo malam ka ateueh spring bed, ha, aki-aki hana rhah lé nyan. Aki malam. Ya, ka keuh nyang gura nyang meukawen ngon kaméng, pan pudeh pasi leupie, keuh lé kaméng hai tatien bang leupie ha. Akibat jarak tak éh lawa ya, aku éh lawa. Tobat keunan ilah ureueng, masya Allah. Bukai deh, peubuet nyan. Nyang tanyoe peugah, ini bunoe keu ka geuulang Tuhan masa Nabi Lut nyoe ka trok. Alèh nyan kan, jahiliyah iteumah patong beurhala. Uroe nyoe neu, watèe lahé Nabi kon ka anco bina patong. Uroe nyoe ka ibeudôh lom patong nyan, pat lam toko ureueng Aceh. Aci neu uroe nyoe lam toko ubé raya patong. Ka teudong patong nyan nyang pakèk jilbab, beugöt geudeh tantang ma geudeh ureueng po toko nyan. Nyang agam Teungku ka keunong siluweue li, ka keunong bajèe paih, ka sôk tupi, ka teudong lam toko. Keupeue? Geujaweueb lé ureueng, "Ngat lagot barang, hai Teungku." Meunyoe barang lagot, adak hana tapeusôk bak patong lagot. Awak obrai Teungku nyang iba ngon moto. Kadang-kadang bak dakwah nyoe kadang na. Kadang model iba ngon moto santai, buka siluweue, obrai. Nah, hana peusôk bak patong lagot, lagot. Iji barang lagot adak hana tapeusôk bak patong lagot. Nyang malam nyoe nyang duek noe nyang ka trok tu, meusti ta jumlah ureueng mandum nyoe kan. Keu na 500 tu malam nyoe. Ha. Meusti tapareksa nyang bak 500 nyoe. Na malam nyoe nyang hana sôk siluweue gohlom. Na? Na takheun meudua, anjing nyang leulah pha, anjing keunong. Ha kan? Ha, meunyoe meunan takheun dua, takoh dua, takrôh anjing limong takoh. Meunyoe meunan 500 nyoe 495 droe mandum sôk siluweue kolor. Ya kan, limong droe sagai hana sôk meusti tapeugah. Ma 495 droe, lôn tanyong, kolor nyan na tom pernah ipeusôk bak patong? Na tom neueu bak toko, ban neueu suap, ipeusôk siluweue kolor Malaysia, ha, tidong patong na. Hana pakai lagot, man. Pakai lagot kolor mah. Hana ipeusôk bak patong pakai lagot. Meunyoe meunan barang lagot, adak tatom lagot. Sabu-sabu hantai meukat bak toko, tapi lagot. Hantai peugah kios awak meukat sabu-sabu, tapi lagot. Imeusom lam weue leumo, geudeh lam weue leumo jak bloe. Ha, ni ganja ni lagèe nyan jih. Meunyoe meunan Teungku jahiliyah. Sehingga jahiliyah nyan keu lagèe nyan Teungku iteumah patong beurhala. Alèh nyan nyoe ka geuulang Tuhan. Ipeurkosa ureueng lam kawan ramé jahiliyah. Uroe nyoe cit bak rauh dipeurkosa ureueng. Aneuk dara uroe nyoe ijak ngon Honda, ngon aneuk agam nyang iwa, aneuk agam Teungku nyoe jaroe mupalét, meunyoe tapleueng, nyan ngon meucinggrih aneuk pleueng. Ya, aneuk dara uroe nyoe ijak wa aneuk agam, macam nyoe. Takheun na aneuk agam, Teungku aneuk agam nyan, isi agam nyang pih di ipo inong nyang mupalét meunoe Teungku. Ladôm kan saboh model nyang iba HP, HP nyan hanjeuet tuwoe Teungku, nyan rukon iman nyang keutujôh. Ya, HP bak jaroe, ya, ada HP, HP bangai, pokok jih na HP nyan. Nyang jaroe uneun bah HP, nyang jaroe wie bahaya that, nyang jaroe wie ilingkeue bak ureueng agam. Keudeh nyang mau ilingkeue keunoe, agak beko panyang, panyang. Rayeuk pakai keudeh ngu, sehat. Saboh model rayeuk geutiek keudeh nyang puta, jaroe, keudeh lôn daki minyeuk juluek jaroe. Jadi po inong hana malèe lé, cok jak awak sagai tôp muka tu ya, sagai tôp muka ka beureh. Lagèe ureueng toh ék binéh pasi keunan. Ureueng toh ék binéh pasi Teungku jameun ya, sigeujak binéh pasi bang geu sa beungoh awai geujak baju tilak ya prong-prong tôp muka. Punggong deuh deuh deh. Nyoe ka malèe. Di po inong lagèe nyan, di po agam bak peuteun uma, takot-takot han mana. Oh, lagèe keubiri ikat biasa lagèe ni. Peue paléh agam paléh. Astagfirullahaladzim. Ha, ni. Dak meudeh di agam laén nyang eu, nyang po agam laén jadi eu, oh, mantap barang. Dak meudeh kon beuna dak seumiké lah ulèe, pajan tacegah maksiet. Kiban lé peugah, oh, nyang bèk lé lagèe nyan ya, Cek. Bèk lé ta-eu fenomena nyang lagèe nyan di Aceh, beuteurtib beulagak. Aceh ureueng Aceh jameun, umak geutanyoe, ayah geutanyoe na cit nafsu. Na pernah geumuda cit jameun, tapi ureueng inong jameun nyan, nyan, geuék cangén ngon lakoe. Cangén agam jameun, cangén kasileue. Cangén kasileue, empo, cangén jameun, cangén jameun. Ha, siap nyang model balot lampu ngon ija kuneng keunan. Ha, meunan. Ha, watèe siap, tu lam ti, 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 ya, kan? Ha, Isya, watèe geuh nyang geubuet ngon minyeuk pajoh lom gampông. Bak keuneuk Isya, plah, geuduek ureueng inong. Geuduek i sampéng meunoe geuduek, meusampéng meunoe geuduek. Nyan jaroe ureueng inong i likot, Teungku, siap i keudeh ujoe. Bak punggong. Kan bak punggong lakoe, bak punggong janggét. Ha, maka, pakai per manyang lah, meunoe meucucok, teuh, meunoe macam-macam. Di ureueng inong nyang culok jaroe lah. Ah, culok jaroe. Nyan, han geumat bak punggong lakoe. Nyan, adab ureueng awai, geuduek meusampéng, jiôh geuduek ngon lakoe, bak punggong janggét geumat. Nyan, ureueng awai. Nyang keujeuet keu peurumoh. Uroe nyoe peurumoh kon lakoe, kon sapeue han, iwa na agama, masya Allah. Meunyoe meunan deungoe imeuzina dum bak jalan. Nyan keuh jahiliyah ka trok bacut-bacut nyoe. Imeuzina, imeuzina. Nyang keujadian kan, di Aceh Utara karap trok u Jeunieb, keunan karap trok u Jeunieb, nyang Padang Gasam. Tapi kon ureueng gampông nyan, ureueng gampông laén keunan. Aneuk miet SMP, gulang WC meuseujid imeuzina. Na sang dua buleuen ka u likot na. Keujadian lam WC meuseujid imeuzina, naudzubillah. Nyang takot ukeue nyang meuseujid payah takunci kita bengku. Ya kunci ya takot, takot baik WC na paih likot mimbar na. Baca berubah dua. Ah, ibadallah, dikepo ka. Ittaqullah, mata jenguk dua. Oh, bit takut kepada Allah dua. Bukan lé. Meunyoe meunan jahiliyah ka ulang, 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 nyang keu ayah Nabi teungku lam kawan nyan geupeulahé lé Allah. Sapeue hana rhoh. Seumah patong beurhala hana rhoh, sapeue hana rhoh. Kareuna gobnyan saleh that-that, maka Allah Taala geukirémlah sidroe ureueng inong nyang salihah. Soe ureueng inong salihah nyan? Siti Aminah aneuk Abdul Peue Wahid droeneuh? Wahab. Aneuk Abdul Wahab. Rupanya Abdullah saleh geupeurumpok ngon ureueng inong salihah. Watèe geumeukawen dua, akhirnya lahirlah manusia yang paling saleh. Itulah Nabi Muhammad. Nabi Muhammad pih saleh. Karena saleh Nabi Muhammad meurumpok ngon ureueng inong salihah, Siti Khadijah, seorang bangsawan, ureueng nyang paling kaya, miliarder bahasa donya atau milioner. Ureueng kaya teungku, ai nyang saleh that-that. Sampai Khadijah nyang lakèe Nabi. Umu Khadijah 40 thon, geulakèe Nabi Muhammad, geumeukawen ngon Nabi Muhammad. Nyang keujeuet peraturan nyan teungku nyang na berlaku di India. India teungku ureueng inong ibloe ureueng agam. Ya, ureueng inong bloe ureueng agam di India. Alèh nyan meunyoe hinoe di Indonesia nyang na di Padang. Padang jih, Padang Sumatera Barat atau Padang Purwali, nyan watèe hidi. Ha, Padang Gasam di Jeunieb nyan na lom. Di Padang, teungku nyan di Padang, kamoe agam meuhai yum. Meusti tanyoe agam carông-carông bacut, nyan ibloe tanyoe lé ureueng inong idéh di Padang. Ha, ni. Ilôn deungoe mita péng, rencana jak keudéh cit. Nyang lagu tu. Bukan. Meunyoe meunan Khadijah teungku geumeukawen ngon Nabi. Khadijah salihah, Nabi saleh. Watèe geumeukawen dua sama-sama saleh dan salihah. Lahé lom aneuk nyang salihah. Itulah Siti Fatimah. Siti Fatimah salihah. Geumeukawen lom ngon ureueng nyang paleng saleh. Itulah Saidina Ali. Geupeukawen lé Nabi ngon Saidina Ali. Sampai geupeuduek ateueh peulamin, geupeusijuek lé Nabi. Nyan dasar peusijuek lom. Meukawen dua, lahé lom aneuk nyang saleh, itulah Hasan ngon Husein, sampai seterusnya. Meunyoe meunan teungku, meunyoe tanyoe saleh, Allah geukirém ureueng salihah keu geutanyoe. Meunyoe ureueng inong salihah, insya Allah, Allah geukirém ureueng agam nyang saleh. Meunyoe teuka meurumpok sabe saleh-saleh, geupeulahé aneuk-aneuk nyang saleh. Meunyoe geutanyoe na seumayang, teungku tamita peurumoh nyang na seumayang, insya Allah, Allah geupeulahé aneuk keu geutanyoe. Aneuk nyang tem seumbah. Meunyoe geutanyoe na beuet, Allah geupeulahé lom, sabe-sabe na beuet, geupeulahé aneuk nyang na beuet. Geutanyoe droe teuh hana tem beuet, kiban tayue beuet aneuk. Beudôh watèe seupôt teungku cok kayèe beudôh jak tiep aneuk miet lam lapangan bola. Geutiep aneuk miet dua boh ipung lam lapangan bola. Geukheun lé yah, "Iram inoe han mantong lam lapangan bola." Ma geuh, hana kajak u dayah. Untông aneuk nyoe aneuk bangai. Adak ma aneuk carông teungku itarek kayèe lam raya dan ilét yah ilong. Itarek kayèe beu raya ilét yah. Lang ma ni, droeneuh pih hantom meujak bak dayah meusigoe pih. Ka meunan ilét lom. Nyan, meunyoe meunan teungku, meunyoe tanyoe ureueng beuet, peurumoh ureueng beuet, Allah geupeulahé aneuk-aneuk nyang na beuet. Meunyoe geutanyoe na agama, peurumoh na agama, insya Allah geupeulahé aneuk-aneuk nyang meuagama. Amin ya rabbal alamin. Tanpa terasa jeuem poh 12 lewat 15 menit waktu Indonesia bagian Tunong Bugeng. Ya, sebagai penutup, tabeuet jaroe tameudoa. Mudah-mudahan peue nyang tabaca malam, peue nyang tapeugah malam nyoe bermakna dan beuna pahala bak Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana, lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa azabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba abaina wa ummahatina wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ustadzina wa li qarabatina wa li ahli baitina wa li jiranina wa li ahlil qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati bi rahmatika ya Allah ya rabbal alamin. Allahumma ahyina bil iman wa amitna bil iman wa akhrijna minad dunya ma'al iman. Wa khaddim lana minal jinni ma'al iman. Wa khaddim lana ya Allah minal jinni ma'al iman. Wahsyurna yaumal qiyamah ma'al iman. Bi barakati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa adkhilnal jannata ya Allah ma'al iman. Bi barakati Ka'bah Baitullah wa bi barakati Madinatil Munawwarah ya Rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hana mantong leubeh dan kureueng-kureueng dan leubeh lôn tuan lakée meu'ah. Akhirul kalam. Usikum binafsi wa taqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.